Mũkwatĩanĩ wakwa kana mũsyaĩĩsya watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau. Na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 12, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025, na twatiana wa kyumwa mũvĩtu, tweew'anie kana tweekĩwa yĩ tũkeethĩana ĩngĩ vaa studio nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na yu nĩtweekĩwa yĩ nĩtwavika, na atongoi onthe me vo kĩeleelo nĩ kũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee mũno kĩwanzanĩ kya kĩũteti. Vaa nĩvo tũkwĩĩa mesanĩ, tũkathũima nesa, tũkakũelesya, naku ũkaumya mawoni maku, na ithyonthe tũyuma vaa ĩkũmbĩnĩ, wĩsĩthĩe tũkuĩte mĩsakwa twĩ sawasawa. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩkwatya nũnonie kĩla kĩnakĩtĩkie Wakatano kyathĩ kĩnene kũya Uhuru Park, nĩ mũsyĩnĩ wa Nairobi, vala kyama kya Wiper kĩneena ũmbano mũnene wa amemba makyo, kana National Delegates Convention, NDC. Na vau Wiper nĩmanatangasie sanzũ kana Mheshimiwa Kalonzo yu nĩwe wanewa lĩngĩlĩa, kana nĩwanengwa lĩngĩlĩa okĩlye kĩvevelo kya Wiper ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Atongoi onthe ma ngalĩko ya United Opposition nĩmanavikie, Gachagua, Karua, Wamalwa, Muturi, Matiang'i, onthe manaĩ vau, na kwa wasya ũmwe maasya kana Kalonzo anewa kĩvevelo nĩ ngwatanĩo ya ũlei, makamũkwata mbau vate kũsyoka na ĩtina kana vate kũvenia, na matw'a sila kana Kalonzo nĩ mũndũ mũseo na anengetwe kĩvevelo, mo no mamũkwate mbau. Kũu nĩtwĩtha twĩsisya ĩũlũ wa ũmbano ũsu ũnaĩ Uhuru Park mũthenyanĩ wa Wakatano, na twauma vau, ngwatanĩo ya ũlei nĩyĩthĩiwe yatwaĩĩsya mbũmbano kwĩ ĩoo wa thanthatũ na ũmũnthĩ wa kyumwa nĩmanaendie ngalĩko sya Kirinyaga vaaya Makutano Junction, malika kauntinĩ ya Embu, ngalĩko sya Runyenjes, Embu Town, Kiritiri. Ũmũnthĩ nĩmatindĩla ũthaithinĩ kũya Kirinyaga, na ĩndĩ makũnakũna mbũmbano kauta ngalĩkonĩ ĩsu. Kwoou nĩtwĩtha twĩneena tũtũmanye ũlei ĩendee ata, nũndũ kwĩ amwe mekwasya bado veona mũsukosuko nthĩnĩ wa ĩ ngwatanĩo ĩsu ya ũlei. Twĩ vaa na atongoi nĩ kenda tũtetheanĩsye kũneena kĩu. Twĩsisya ngalĩkonĩ ĩngĩ nayo, President William Ruto nũkwatie mũnyanya mweũ. Mũnyanya mweũ nĩ Gideon Moi. Gideon Moi, kwĩ amwe manasyaasya makasya Gideon Moi ethĩwa ailika ngalĩkonĩ ĩno ya United Opposition, ta ngalĩko ĩno ya ũlei, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwatetheanĩsya na asu angĩ kũlũnga silikalĩ, nũndũ Gideon na Ruto methĩĩtwe mate kwonany'a mwĩw'a wĩ nthĩ kwa ĩvinda yĩasa. Ona ũsakũaninĩ wa 2022, twĩsĩ kĩla kyendeeie, na ĩndĩ kwĩ amwe mekwasya nũndũ wa by-election sya vaa Baringo, twĩ na mũtaalamu witũ vaa nũkwĩtha aitũtavya kĩu nĩ kĩtumi nĩ kyaũ President William Ruto ũmanthie Moi, nũndũ Ruto nũtangasie sanzũ kana nũmanthie Gideon Moi, nĩtũnamwonie athi kũya mũsyĩ kwake Kabarak, na ĩndĩ kauntinĩ ya Nakuru wesaĩthya nĩmakomana. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩngũthaũkĩa ũneeni wa Ruto ũla ũkwasya kana akwatanĩte na atongoi ano nĩ kenda maneenanie mamanye ũndũ nthĩ ya Kenya ĩtonya kuma third world country to first. Na ĩndĩ twĩtha twĩneenany'a kĩu katikati wa maũndũ angĩ. Na ĩndĩ ĩkũmbĩ nĩyavingũka, tũlike vo, President nũvaniwe kũka Ũkamba Wakatatũ, nĩtwĩtha twĩsisya we nĩ kyaũ we Mũkamba ũkũ expect, kana wetelete kyaũ kuma kũla kwĩ ndambũka ĩsu ya President? Na tũtosisya kĩla nĩnonie ta ya mĩthenya vakuvĩ mũonza, kaunti sitũ sitatũ syonthe sya Ũkamba, nĩ Mashujaa Day matukũ 20 ĩvũya kauntinĩ ya Kitui. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Karibu nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ, tũneenanie, ambĩĩa kũtũma maũtũmani maku Facebook Mũtongoi TV, ĩmwe kwa ĩmwe twĩ live. Page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ Mũtongoi FM nĩ page yitũ ya radio. Namba ya simũ nĩ 011380 097750, 0113809775, na ĩndĩ 23915, namba ĩtu ya ũtũmani mũkuvĩ watũma vau, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV nĩ kenda tuone ũtũmani waku kwa mĩtũkĩ. Na ĩndĩ Twitter kana X nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Karibu, tũtambanye nginya mũthenya. Na ĩndĩ atongoi nĩkwatya mwatinda nesa, mwatũa nesa. Yes. Nĩ mĩthenya kauta tũtoonana, speaker nĩ myei kauta, Mwinde nĩ ta syumwa kauta, na ĩndĩ Kilonzo nake nĩ ta mwei plus. Yes, Kilonzo, ũmũnthĩ twĩambĩe naku. Yes. Ndũkethye mbaĩ, twambĩe. Eka nose kamwanya kau nĩmũkethye, na ngũkethya asyaĩĩsya na ethukĩĩsya monthe vala maĩ, ala me nza wa Kenya na ala me Kenya. Na ngũmwatha kana suo ĩkumbĩ nĩ yusũu, nĩkwatĩ nĩmwonie ngala na kũlalu nĩkũkethiwe. Kwoou ĩkumbĩ ya suo nĩsĩ yĩthĩawa yusũu nesa. Kĩla mũndũ nekwatĩlĩle nĩ kana okĩle na kakunĩla kake kausũĩte nesa. Kwa masyĩtwa ndyĩtawa Joseph Kilonzo Kĩnyungu. Na ndikunĩkĩlaa maũndũ ma ũteti vaa, na ndyũkaa vaa nũndũ wa maũndũ elĩ, kũtetea silikalĩ na kũĩvya mwene nthĩ. So, Erastus, ti mũvea wa kũmbĩta, nũndũ wa kũmbĩta, na ndiũthokya kĩla mũndũ nĩ kana tũkwatĩanĩsye monenia, twone ũndũ tũũthokya mũsumbĩ wiki ũkĩte. Ĩĩ. Good. Karibu sana. Asante. Mũndũ wĩ Kilonzo. Mwinde. Nĩ asanti na kwa ethukĩĩsya mwĩ vala mwĩ na mbaĩ ya Mũkamba, ekai nĩmũkethye. Nĩasya yu ta twĩ na syumwa ilĩ kana itatũ tũtakomana. Na kwetha wambona ũmũnthĩ vaa ya mbee, nĩtawa Mumo wa Mwinde, kwitũ nĩ kũu Masakũ, vaa kĩĩmanĩ kya Ĩveti, wodinĩ ya Vakaewa, Ĩveti. Lakini thaa nĩmũvakanĩte na Mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe. Na ĩndĩ ala makũya Makueni, nĩasya kwa speaker, kũya ye Mbondo, andũ metawa Mbaa Ndunya, asu nĩ andũ maitũ. Kwĩ angĩ mekaa Nzokea metawa Mbaa Laina Asova, asu nĩ andũ maitũ. Na ala makũya Kibwezi Kativani, kwĩ kwa athoni makwa. Ĩĩ, na Masalani nĩ Siambo. Ĩĩ, nakwa, naũka vaa nĩkalaa kati. Ĩĩ. Ndiengemea ngalĩko ya kw'oko kwa aka kana kwa aũme. Yes. Ndatũaa kati kwĩanana na syĩndũ ila syauma kwa ateti. Ĩĩ, na nĩasya nĩ ĩvinda ĩseo, ĩvinda yĩna maũndũ maingĩ, na nĩasya kĩuto kya siasa nĩtwambĩĩsye ũkyona. Na Mũkamba, mũsumbĩ nũkwĩthĩwa kũu kwitũ. Ekai tũneenanĩsye ũka kwĩka ata. Yes. Na ayũka ambe ũtũtavya ila wathanie kana nũetie. Nĩasya Kilonzo nũndũ asya atetea silikalĩ nũkũtũtavya. Nĩtũũvika vau. Ila mathanie. Ĩĩ. Kuni asanti, karibu. Ĩĩ, tũwose mĩsakwa. All right. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Mwinde, maũndũ nĩ maingĩ, nĩwĩtha wĩtũtetheesya kũmachanganua kwa wĩthĩano. Mister Speaker, sir, karibu sana ĩkũmbĩnĩ kwa savalĩ ũngĩ. Asante sana. Ĩĩ. Ĩno syĩtwa yakwa nĩtawa Douglas Mbilu, speaker wa mbunge ya Makueni. Yu ndĩthũkũma kwa term ya kelĩ nĩ mũsakũe. Ĩla nĩ wĩanĩ wa kuma kwakya mpaka wĩoo, kuma Monday mpaka Friday. Lakini ĩla ngwĩka maũndũ ala angĩ, nĩ mfuasi wa kyama kya Wiper, kuma ĩla kyaĩ ODM Kenya, kũkũvika kĩnesa ũtw'ĩka Wiper Patriotic Front. Kwondũ na right ya kwĩthĩwa nĩ na vandũ wakwa wa siasa kĩkatiba. Yes. Lakini kĩwĩa nĩthaa ta speaker wa mbunge ya Makueni. Na nĩneew'a mũyo nũndũ wa ũthokw'a kĩtesenĩ kĩĩ, kwona kĩ kyaĩlu na kĩvikĩa Akamba mũno. Na mũno mũno ĩkũmbĩ, kwa nũndũ kwona yĩlĩ yu nĩyusũĩe na yĩna mĩsakwa. Na ĩ ngetha nĩ nyingĩ, na no mũvaka kĩla mwananchi ashiriki vaa ĩkũmbĩnĩ yĩĩ, no kana avaume na mũsakwa, kana kĩlo, kana ĩkunia ya mbemba, atwĩ vaa kwondũ wa vata ũsu. Asante sana. Ĩkunia yĩtha yĩ sawa kũu, ĩyũmbanie, nĩ kenda ũsethĩa nĩwakua yaku. Ndyĩsĩ kana wĩna vinya wa ũkua ĩkunia mũsyaĩĩsya, lakini nĩsĩ vinya wĩ naw'o. Kũu karibu nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa twaneenania. Kũu aeni makwa nĩwamamanya, ũikũlya ĩkũlyo, kũlya direct kũla kwĩ, etha nĩ Mũinde, etha nĩ Speaker Mbilu, etha nĩ Kilonzo, ũkakũlalya ĩkũlyo direct, nĩ kenda ũkĩsethĩa nĩwasũngĩĩka kwa mĩtũkĩ nĩ atongoi ano twĩ namo. Kũu nĩenda tũlike ĩkũmbĩnĩ na Speaker, ambĩlĩkĩle ndatwambĩĩa naku, na kĩtumi kya kwambĩĩa naku nĩ kĩla mũnatwaĩĩsye Wakatano nthĩnĩ wa kĩwanza kya Uhuru Park, na ĩndĩ nĩnĩnonie ũmbano na ĩvo mũnene na mũsyaĩĩsya witũ nĩtũnamũetie ũmbano ũsu ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa TV yitũ ya Mũtongoi. Na ndatwĩthukĩĩsya maũneeni ma atongoi ala manavikĩte vau, mũno mũno atongoi ala ma United Opposition, Mheshimiwa Gachagua, Wamalwa, Karua, Muturi, na atongoi asu onthe manavikĩte vau, Matiang'i, namethukĩĩsye nesa maneena ũneeni ũmwe in common that etha nĩ Kalonzo Musyoka, makamũkwata mbau 2027, etha nĩwe ũkanengwa lĩngĩ nĩ opposition. Lakini nĩthukĩĩsye ona NDC ingĩ ila maendaa, nũndũ kwĩ NDC ya DAP Kenya, kwaĩ ya Martha Karua ya PLP, ũneeni wĩthĩĩtwe ũsu, but ũũ wa Wiper nũnonekie mũnango yenda ũthingĩlĩĩlwa. Mheshimiwa Mbilu, nĩ kwonany'a kana nũndũ mo menesa ũtangaasa nũũ ũla ũkokĩlya kĩvevelo. Nĩ kwonany'a kana yu, ũneeni, kumana na maũneeni ma atongoi asu, Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, nĩwe wĩna yana kana wĩna ĩvuso ĩla yaĩlu kũkĩlya kĩvevelo kĩu. Mainaneena mbee kĩla kĩneethĩiwe katika Uhuru Park ti kĩndũ kĩnaĩ kyavangĩtwe kya mũthenya ũsu. Nĩ savalĩ ndaasa mũno ya kuma 2002. Ĩla Kalonzo wendaa kwĩtya ũsumbĩ na malika katika NARC, I wonder of the principles. In 2007, we mwene nĩweetisye kĩvĩla kya ũsumbĩ oka namba itatũ. Na kuma ĩvinda ĩla Mũkamba wakũnie kula ya mbee ya presidency yĩthĩwa na kula mbingĩ after Ngilu na Aaron Mwau ala meetĩtye, na wetha kula syaĩ nini, nĩwamanyie kana ena value ĩla tweethĩwe twĩ deputy president. Nũndũ wa ndaĩa ya kula ila syakũniwe nĩ mbaĩ, nũndũ twĩ andũ, kĩla mũndũ nũsyaĩtwe eve ya mbee, na vayĩw'ĩa andũ matasya kana twĩ Kenya, nĩ Mũkikuyu, nĩ Mũkisii, nĩ kĩla kĩndũ. Na wathi America, ve black na whites. Kwoou kyu ti kĩndũ kya kwasya kana nĩ ũkabila, kĩla mũndũ nũsyaĩtwe. Na twauma vu twoka 2013 na 2017, Kalonzo ethĩĩtwe running mate wa Raila after a presidential candidate, lakini mayasya kana the country is bigger, ma play a team. Na in 2022, nĩwoonie kĩla kyeethĩiwe, atw'ĩka kana nũkwĩka interview nũndũ wa maũndũ ala makorogiwe na a step back. Lakini ndoto ya mbaĩ ĩno kwĩtha pitii yĩkĩĩte no kana wĩthĩwe Kalonzo nĩwa remain vu kwĩsa kwasya nũtw'ĩka kĩndũ. Ti kwondũ wa vinya wa Kalonzo ta mũndũ, nĩ kwondũ wa vinya wa Akamba, nũndũ ona ala matw'a kũna kula mo ene ta mbaĩ nĩmasyaa katĩkatĩ witũ ve mwana ũtonya ũtw'ĩka kĩndũ, ũtonya ũsukuma akwata nthĩ. Kwoou vinya ũla wĩnaa naw'o ti wake na wa family yake, kana wa ngalĩ yake, kana wa kĩsomo kĩla kyake, nĩ vinya kwa other than qualification ila wĩ nasyo wa andũ. Mũvango wa National Delegate Convention ũla ũnaĩ Uhuru Park wambĩĩie tene savalĩ ĩsu o immediately kula syamina ũtangaswa. Nĩthaa member wa National Executive Council ya kyama kya Wiper Patriotic Front, yĩ NEC, yĩ Wiper Democratic Party yĩoka ũvika vau. Na ũmbano ũsu ũnaĩ na delegates. Eight delegates kuma from the 210 constituencies sya Kenya. Na all aspirants ala monthe mekwenda ivĩla kũũngama na kyama kya Wiper Patriotic Front, monthe manaĩ vau. Na elected leaders. Eka aa mana invitiwe principal, andũ ala angĩ monthe manaĩ drawn from, nũndũ onthe nĩ registered. Na manooka ũmbanonĩ ũsu, nona yo laisi, delegates tweka annual congress itũ yĩthaa ya every 5 years, masoma minutes ila mekĩte ĩvinda ĩla ĩngĩ, twa review katiba kaitũ kavĩndũa nomination rules, na delegates mo mene maete mũswada wa kana mekwenda kũ clear Doctor Stephen Kalonzo Musyoka e the presidential candidate ko eũngama na kyama kya Wiper. Enzake ala manookie nĩmo manaumie na indeto, nũndũ ithyĩ tũneekie kwasya twĩ na nzaũ ĩla twovete ti ũtwaa mũũndanĩ ĩkaĩme, yĩtawa Stephen Kalonzo Musyoka. Etha DCP na ala angĩ nenyu mwĩ na ũndũ, nĩtamũthokya mũke mbokanĩ itũ, lakini moka mauma na indeto. Maasya, etha nĩwe ũkanengwa kĩndũ kĩĩ, nyie ndina thĩna, ndiũ support. Na ala angĩ monthe manesela laini ũsu. O ũndũ waweta, kũla kũngĩ kw'onthe maendaa kwa delegate conference sya syama ingĩ maineenaa au. Kwoou nĩkĩ vanethĩwe na ũvĩndũku? Nĩkwĩthĩwa o namo vala maũngamĩte nĩmesĩ kana weight ũla me naw'o, ũla wĩ na weight mwingaingĩ ũtonya kũsisya Ruto metho in 2027 11, ũketha nũkũthelea nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na ngũsĩ nene Kenya ĩla yĩsĩ kana ve na thĩna kũ face Kalonzo katika election nĩ Doctor William Samoei Ruto. We mwene kuma akũnĩwa kula na syamina ũthela aisye kana ngoo yake nĩ ndito mũno nũndũ nũmanthie Kalonzo na ndanesa ũmwona na nũkwendaa amasũvĩe serikali. O nesa no ũkũmũmanthaa no ũtũmanĩte. Lakini wesa kwĩthĩwa i principles syoo ũndũ ũtongoesye na ũndũ ũtwaĩte vai vandũ mokomana nũndũ mũndũ ũtwaĩte kĩsu, ũtwaĩte kamii na ũngĩ ũtwaĩte mota maikomana. Ũmwe nũsukumĩte ndĩanĩ ĩmwe na ũla ũngĩ ena maaũ elĩ na ena helmet. Ũũ ndena helmet. Kũu mĩsimamo yo tofauti vai vandũ meũkomania. Nĩkyo kĩtumi wonete vaithwa that clarion call. Kwoou, amwe nĩmekwasya, twĩona nĩ tũ support Kalonzo Musyoka. Nake Ruto we desperately nũkwĩw'a ĩkaya akasya kana, etha nĩvatonyekana Kalonzo no oke no kana kwĩketha election. Nũndũ Kalonzo akatw'ĩka nĩwakwatana moko na Ruto, kwĩtha kũtaingwa election. Thank you very much. And that is why we were there. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona ĩvyũvĩ yumie. Nũndũ wa kwĩthĩwa ngalĩko ĩno nĩyasisya yethĩa kana mbalasi nĩ ilĩ. Na mwene kwasya mbalasi ikethĩwa silĩ in 2027 nĩ Gachagua. Asya veketha ya katatũ na ya kana. Na ananeenaa e nzamanĩ ũmbanonĩ wa Wiper. Kwoou o nake nĩwambĩĩe ũneena kwa nzĩa ũkwonany'a kana either nĩwe, kana nĩ ĩno ĩngĩ, kana ĩno ĩtwĩtie vaa. Thank you. Thank you, Speaker. Kilonzo, karibu tena. Nĩkwatĩa nũnosyo ĩvinda watĩa kĩla kĩnaendee. Na Mheshimiwa Kalonzo nthĩnĩ wa speech yake ũnaumisye ndaasa, ve kĩndũ ũnaneenie kana is the last man standing. Nĩkwatĩa ndinavĩtya Mheshimiwa nũndũ ũnaĩvo. Na ve visa nonie ĩthyũka kũu mĩtandaonĩ, ĩna Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ĩna Mheshimiwa Raila, ĩna kina ma DVD, ĩna Weta. Na ĩndĩ nona vasolelwa Mheshimiwa Kalonzo. Asu angĩ onthe me nthĩnĩ wa serikali ya broad based. Kwoou visa ĩsu nĩ kwonany'a kana Mheshimiwa Kalonzo no we ũtanesa kwĩsa kwĩ align na the current government. Nũndũ yu twĩna broad based government. Na kwĩanana na maũneeni asu ma atongoi asu na kĩla kĩendee nthĩnĩ wa United Opposition. Kilonzo, nĩsĩ wĩ kambini ĩngĩ, wekya metho ngalĩko ĩya, Mheshimiwa Kalonzo nĩwe the best bet ya the United Opposition. Asante. Ĩkũlyo ĩsu no nĩsũngĩĩte vaa ĩndĩ. Ngakwĩa katika timu ĩsu yonthe, candidate ũla wĩna chance ya kũtongoesya opposition no Kalonzo, vai ũngĩ. Na wamũsisya nowe katika kwĩia katika siasa, nowe wĩiĩte nesa mbee wa andũ asu angĩ monthe. Na nĩtwĩsĩ kana ona performance yake ndĩna question marks as such. Nũndũ ũla siasa saingĩ syendaa syĩkũnwa naĩ. But wamũsya katika timu ĩsu yonthe ĩna Matiang'i, Gachagua, Wamalwa na Karua. Na Karua, Kalonzo e better. Nũndũ twasyoka ĩtina 07, ũkwona Karua nĩwa participate mũno katika ũng'ei wa kura wa 07. Na onethĩa Kalonzo no aendee apo atw'ĩkĩte deputy president, no mathũkũmie nesa na Kibaki. Na kuma ĩvinda ĩsu aseũvya ĩsyĩtwa yake nesa. Okay. Na no twonete 2013 mevĩta mena Raila na kũkwĩthĩwa challenge, na 2017 mevĩta kũkwĩthĩwa na challenge. But yu saa ingĩ nĩvikaa vandũ nĩ ĩvinda ĩkũtia. Wasisya siasa sya Kenya vala sivikĩte na visa isu kwasya masoletwe me almost six, na Kalonzo ekewa kasakole. Twĩsĩ andũ asu monthe twaneenea kũtembea namo, amaiĩwa vaa na akaiĩwa the other team, the other side. Na ngũkũlya o speaker witũ kwa ndaĩa, no ũseo maka advise Kalonzo accordingly. Kwananĩsya na tabia syake, anekwĩthĩa ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Silikalĩnĩ. Silikalĩnĩ. Rafiki wake ũmwe nĩ mũndũ wetawa Mudavadi. Rafiki ũngĩ wake nĩ mũndũ wetawa Wetangula. Ũngĩ nĩ mũndũ wetawa Gideon, ũla twonie nũlikile. Na ũngĩ nĩ Uhuru Kenyatta, wa nzĩnĩ mũno. Na twasyona itumi sya kũlea kwĩ associate na Ruto, lakini wasisya ũndũ serikali Ruto ũmĩkwete na ũndũ ũthũkũmĩte. Ndikwona mũndũ Kenya ũeletwe siasa ũtonya kũtũla serikali ya Ruto makosa, unless otherwise. Nũndũ mwana ũsu wasya vala ũnatiĩwe serikali na Matiang'i. Matiang'i matiĩe serikali mĩtu kĩla kĩndũ na mauta kĩla kĩndũ. Ona kalane ũkwona andũ ma kĩtheo mamĩtie na mena Wamalwa mate, Wamalwa ve nĩwe waĩ minister wa agriculture. Badala wa mavande ũndũ Ruto vandie mai matilangana kũ 50 by 100 na manenge andũ. Ĩno nywe nĩ kũka Ruto alũngya andũ asu na vakũna ũĩmi mũseo. Ũla ũi kĩla mũndũ ũkwona ũndũ kũkethetwe. Nũkwelewa? Na wamasisya andũ asu ona syĩndũ sya Shakahola ila syekĩkaa na ũvoo wa River Yala, nĩ syĩndũ mbingĩ mũno na ndalanganu. Na yu akwĩ associate na andũ ma mũthemba ũsu. Syĩndũ sya Miguna Miguna. Itũ syĩndũ sya ANC katika country. Na Ruto ĩla walikile amatũnga. Ndinaũtĩla, lakini nũndũ nĩwe woka vau, mũndũ Kilonzo. Twasya the current administration. Yes. Yeah. Tũnonie what happened to Gen Zs last year, abductions, ũndũ sinethiwe sikw'o mbingĩ. Yes. Nĩtwonie kesi ya vaa Kware, ũndũ mĩethĩawa vau. Wĩnengane examples sya atongoi me nthĩnĩ wa opposition, yes, methĩwe maikonwa na syĩndũ ta isu. Nayo the current administration, ũla ũkwasya Kalonzo aile kwĩthĩwa, yona such cases. Yu serikali mũno mũno no ĩkole, no ĩlee kũlea kwĩvetania na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nũndũ ona twasyoka kwa Kalonzo 07, no tũkwona twaĩ na post election violence na andũ makw'a maingĩ, Kalonzo vice president, tiw'o? Kwoou twasya kĩla government no ĩkitasya na ĩvinda yayo. Ĩvinda ya Uhuru nĩtwekitisye ona syĩndũ na demonstration ũku andũ kadhaa nĩmetiwe ta Baby Pendo na andũ angĩ maingĩ. Nũkwatya? Na ĩ ya Ruto the same. Ona ĩla ĩkũka, vai vandũ tũkwasya serikali ĩka run kũte na some elements sya andũ mekiwe atĩ. But point ĩla tũkwasya nĩ, wasisya Ruto na character yake na Kalonzo na character, asu na andũ elĩ matonya marry proper. Kalonzo nĩ mũthũkũmi na Ruto nĩ mũthũkũmi. Ruto is a very sharp man. Na kũthũkũma na Kalonzo nĩ laisi mũno. Na nĩkyo kĩtumi wonaa ũmwĩsũvaa. Nĩkyo kĩtumi na ũmwenda. Yes, yes. Na kwĩa katika siasa, na kwĩa katika siasa sya Kenya, siwo kũlya a politician mũĩ. There are two characters that can marry proper. That is Kalonzo na Ruto. They are too diplomatic, you know that. They are very smart, you know that. Sawa? Okay. Na Ruto nĩonaa maybe, ona sya Kalonzo anekwĩthĩwa atekie ĩvinda kwĩtĩkĩla. Nũndũ twĩsĩ after 2022, Ruto atonya kũmwilĩla moko. Nũndũ we wamũsisya nzĩa yake ĩla ũsukumĩte, akumala, ndokotia kĩvĩla kĩĩ Mũkũyũ kana Mũkalenjin. Okay. Okomanza tribe ĩngĩ aathime na ematetheesya. Na Kalonzo ethĩa e properly positioned, Thank you. e alignĩte nake. Thank you. Lakini currently ũndũ opposition ĩmũtwaĩte, Ũvoo wa siasa no kawaida na kũthi vandũ no kwona andũ moka. Kwoou ndakamũviwe mũno nĩ crowd. He has been to politics na nĩwĩsĩ. Ona speaker no kũtavya vaa no kwĩa, politics is not about crowds. No ũlika vaa soko andũ makoka maingĩ, lakini twavika vaa elevene syĩndũ syĩsenzya. Thank you, Kilonzo. Yeah. Nĩtũũneena mbeange. Mwende, twĩ kwaku, watata ũsisya ũmbano ũsu wa NDC ya Wiper. Nĩwatĩ nũnasisya na wĩthukĩĩsya kĩla kĩnaendee vau. Na Mheshimiwa Kalonzo nĩwaũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo, na ve kĩndũ ũnaneenie mũthenya ũsu. Asya kana yu Ruto aile, in quotes, kũshutiwa at the ballot. Na athuthya amũika na Akenya onthe meke kĩu. Na ĩsu nĩyo message ĩla wambĩĩe kũthyũũka nayo ĩyoo na ũmũnthĩ nũendeesye kĩu ya kya kũshoot at the ballot. Gachagua ve kĩndũ kĩngĩ ũnaneenie kya vata mũno nalilikana kana vala Kalonzo Musyoka ũkeethĩwa 2027, ũu nĩvo ve usindi. Mwende. Nesa nĩ asanti. Na nĩasĩthye ĩla twĩka analysis twemba ũsyoka historia. Kuma nĩasya nĩ post election violence ĩla ya ODM na Wiper yaenda nzĩa yayo, mamina kũtiana na ODM. Na wasyoka wĩtinanga mwaka wa 2002, ĩla opposition yatindaa ĩkomanĩte, matanesa ũmantha mũtongoi, na moka ũmantha mũtongoi woo ndatĩka ya mwiso. Kĩla ngwete kũelesya nĩ kana katika historia ya Kenya oyu, vai coalition ĩseũvaw'a myaka 2 kuma vala kula syĩ. Lakini twĩ na historia ya kana atongoi ma opposition nĩmethaa maikomana, maiengewa na mainyw'a kyai. Yes. Na mainyusanĩa. Kwoou kĩla twene oyu nĩasya no part ya historia ya Kenya. Lakini coalition na mũtongoi wa coalition akamanyĩka. Yavika la twĩsyaa nĩ yavika katika waya. Kana yavika critical moment. Yu nĩ lasima manengane candidate aende akiliwe nĩ kenda atw'ĩke nĩ candidate wa president. Kwoou syĩndũ ii iendee oyu no syĩndũ syĩthĩĩtwe vo katika kula sitũ. Na tũketha twĩ excited tene, nũndũ atongoi ala me vau mekwasya ĩ Kalonzo. Nasya coalition sya Kenya syonthe iseũvaw'a tene. Iseũvaw'a ndatĩka ya mwiso. Kwoou no ũseo opposition maende na kũneena, maende na kũneenania. Lakini ndikwona mayĩsa kwĩtĩkĩlana mũvaka mwaka wa 2027, pengine by mwei wa mbee. Nũndũ vau ve timeline sya ila countdown. Ila itawa matukũ mambĩĩsye kwĩtalĩla kumĩla, sitha mwei wa thanthatũ, ala me wĩanĩ matie. Nĩ kenda maende siasanĩ na maikĩlĩwa nĩ IEBC. Kwoou historia ya Kenya nĩ kana coalition ĩseũvaw'a ndatĩka ya mũthya. Kwoou nĩtũkwĩsa kwona maũndũ maingĩ maendee na kwĩkĩka katika ngwatanĩo ĩsu. Wenda amwe makauma vu makai silikalĩnĩ, wenda amwe me silikalĩnĩ makauma silikalĩnĩ makoka ngalĩ ĩno. Nũndũ siasa sitũ sya Kenya iamũawa twavika ĩla yĩtawa deadline. Yu nĩ lasima andũ mamanthe candidate. Nĩ lasima pethe mũndũ ũmwe leveni, kana maanĩke. Yes. Na wenda ve andũ oyu me silikalĩnĩ makauma moke opposition. Wenda ve andũ opposition makauma masyoke silikalĩnĩ. Kwoou isu nĩyo historia ya Kenya. Lakini tũielesya katika atongoi asu na mũsimamo wa Mheshimiwa Kalonzo kana chances sya Kalonzo aũngamĩte na atongoi asu. Nĩasya nĩwe kwa Kĩsũngũ ũla ũtonya kwasya nĩwe most experienced. Nĩwe wĩna ujuzi mwingĩ, nĩwe wĩkalĩte pengine mbunge myaka mingĩ, na nũeletwe ikĩna sya siasa. Na coalition imwe syaseũvaw'a tene, aĩ vo. Nũndũ nũndikana 2002 aĩ vo, 2017 aĩ vo. No, 2000 na, 2000 na, no, ĩla ya Kibaki, 2002 aĩ vo, ĩla yetawa, nesa mamĩtaa summit. Summit, yes. Mamĩtaa summit, aĩ katika principal ũmwe. 2007 aĩ katika Coalition ĩyo ya ODM nĩ kenda ũkauma. Malea kwĩw'ana. Ĩĩ, ODM, ũkauma na ODM Kenya. Na nesa senator wosie certificate isu. Wasisya mwaka wa 2017, 13 aivo, nesa mamĩta CORD. 2017 moka NASA. 2022 moka Azimio. Kwoou ena ũyusi wa coalitions. Na nũeletwe nĩ kana pengine kĩĩ kĩikwa kwĩtĩka mĩtũkĩ. Ĩkũlyo yĩla twĩthwa tũikũlany'a oyu nĩ kana andũ aa wĩ namo, nũndũ Wiper nĩyo yĩkie ya mbee kũmũendorse. Na bado karibu myaka 2 tũisovika kulanĩ. Nĩtwaĩlĩte kwambĩĩsya kwĩkũlya, timu ĩno wĩ nayo ĩkesa ũtw'ĩka nĩwe candidate ĩkamũtonyethya kũvika ũsumbĩnĩ. Na ndiaweta ũu nũndũ wasisya andũ amwe wĩ namo ta Fred Matiang'i. Fred Matiang'i anaĩ katika nĩ meeting ya Jubilee. Yes, NDC. NDC ya Jubilee. Ĩla mũtongoi wayo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Na Uhuru wa Kenyatta nũkomanĩte na Mũsumbĩ Ruto. Na ena andũ me katika broad based government. Kwoou nĩwaĩte kwambĩĩsya kwĩkũlya loyalty ya Matiang'i yo ĩketha va. Na ũtaendee, na Matiang'i. Yo Matiang'i e Tharaka Nithi kũya Maara. Nũendie kana ndesa ũthũkũma na silikalĩ ĩno, nũndũ nĩwĩsĩ ũndũ ĩthũkĩte, nĩwĩsĩ ũndũ ĩkĩte maũndũ mathũku. Asya kana ndesa ũthũkũma na silikalĩ ĩno. Akewetwa ta project wa serikali, lakini twĩasya yu kĩneo kyetha tũisisya nĩ uhusiano wake na Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nũndũ Matiang'i tiwe wĩyĩetete. Kwa andũ ala meĩka analysis nesa, Matiang'i nĩ project. Na nĩ project ya Jubilee kwĩsĩla Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nĩvo tũkwasya, twaĩlĩte ũsisya mũsimamo wa Uhuru Kenyatta ũyu nĩ wĩva. Ena andũ me katika broad based. Ĩla na NDC yake nũtũnonie ai criticize silikalĩ mũno. Yes. Na nĩtwĩsĩ Matiang'i e kĩlinginĩ kĩu kya Uhuru Kenyatta. Kwoou ũsu nĩ candidate wendete ũmũsisya nesa na kũmũthiũma. Na hasa ala meĩka strategy katika Wiper, nĩmwaĩle mwĩ careful nũndũ wa complication isu. Twasyoka vaa ve andũ ama Western, ve Natembeya na ve Wamalwa. Nĩnĩkalĩte vaa na ngasya Wamalwa nde na vaita ũete mũnene kuma kwa mbaĩ yake. Nũndũ siasa vala ivikĩe oyu nĩtwambĩĩsye kwona ila indicators sya kana bado siasa sya Kenya nĩ local. Nĩ local nũndũ mũndũ ũngĩ meĩ nake nĩ Gideon. Gideon nũnokaa ngalĩko ĩno mala maingĩ ndevo. Na yu twona vala ũendie. Kũu kũsyoka kwa Gideon kwa kũi UDA na kũkwatana na mũsumbĩ katika ĩla meta broad based. Isu yĩ siasa local. Nĩngwenda ũũ mekũnaa siasa sya local. Ĩĩ. Nĩngwenda tũke vu kwa Gideon, eh? Ĩĩ, lakini yu tũkwete ũmantha atongoi ya coalition ĩyo tũkwete twende na ũmĩmantha. Waenda Kĩĩmanĩ. Kĩĩmanĩ twĩ na Wamunyoro na ve Martha wa Karua. Lakini ngalĩ ĩno ĩngĩ ve Mheshimiwa Kenyatta. Tũitonya kwĩkala nthĩ vaa tũkasya Mheshimiwa Kenyatta ndena ũsawishi Kĩĩmanĩ. Na nĩasya andũ amwe ala matonya kwĩ me affiliated nake, nĩtwonaa Wamuchomba imambĩĩsye kũneena. Nĩtũkwona Moses Kuria mambĩĩsye kũneena. Mayasya no mathũkũme nake, lakini aeke umanga atongoi ma Kĩĩmanĩ. Kwoou ena siasa divisive Kĩĩmanĩ. Kwoou wasisya coalition ĩno, na ũneenany'a woo, mwishowe ũkayũvika ĩla kwĩtwa to the wire. Ĩla mate na choice yu, lazima mambe candidate. Na wenda, vakethĩwa ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ fallout ĩvindanĩ yĩu. Na kĩla kĩngĩ, na mũisyo nĩ mwaũ wa fallout ĩvindanĩ ĩsu? Oyu vai mũndũ ũtesĩ kwethĩwa fallout ya opposition, yĩtha ĩ laisi kwa Mheshimiwa Ruto kũsyoka kĩvĩlanĩ. Okay, okay. Kũu ũsu wĩ mũisyo ũla mũnene. Nĩngwĩtĩkĩla na Kilonzo vanini, lakini tũkũtia na maũndũnĩ amwe. Wasisya katika siasa sya Kenya na atongoi ala twĩ namo yu, Mheshimiwa Ruto nĩ candidate ũmwe, Kĩsũngũ twasya shrewd. Nĩ mũathime na mũnuka mwololo. Na nasya, na nĩwetete vaa, ketha ndwenda ũthũkũma Mheshimiwa Ruto, ndũkamũnenge chance. Ndũketĩkĩle mũkomane. Na iw'o strategy ĩsu ya Kalonzo nĩ nzeo. Ndaketĩkĩle makomane. Okay. Nũndũ makomana, vau kũmĩndũka ngewa ngewa ingĩ. Itĩweleeka. Kĩla kĩndũ twaĩlĩte tũisisya nĩ Nyanza kũendee kyaũ. Pe Mheshimiwa Raila e katika broad based, na we mwene nũnaneenie o mĩtũkĩ. Anasya, vai vandũ waasya kana maikethĩwa candidate 2027. Kwoou masavu ma Mheshimiwa Ruto oyu ekĩte kw'onthe kũla ũtonya ũkwata kĩndũ, vala ũtonya ũcompensate Kĩĩmanĩ. Kwoou kwa experience yake na kwa shrewdness yake, Mheshimiwa Ruto nĩ candidate strong. Na ũimũnengela advantage ĩla ĩtawa incumbent. Nĩasya kĩndũ kĩla ona aikwata atongoi aa mĩtũkĩ. Nũndũ ena tũkalati twingĩ twa kũmekĩsya. Okay. Ena kalati mengine sya mũvuko, ena kalati sya kũmanenga ivĩla. Nũndũ ta yu kĩĩ kya Gideon twambĩsiwe deputy prime minister. Deputy wa ma PS deputy atano. Na ma PS atano, na ambassadors. Kwoou ena kalati mbingĩ sya kwĩkya around. Kwoou, thank you. Kwoou nĩ kĩndũ twaĩlĩte kwĩtha tũiketha ma mĩtũkĩ kwa kũconclude. Ve myaka ĩlĩ. Kĩĩ kĩkai wayani. Mpaka wayani. Speaker, kĩĩ kĩthi mpaka wayani. Twĩnene opposition o ũndũ yendee. Mũinde anaweta na kĩla mũndũ nũnonaa Gideon Moi atonya kwĩtha yekĩa ngalĩko ya opposition. Na Ruto we mwene nĩumbũlile asya kana nĩwonamũmanthie Moi. Na yu yĩkũlyo nĩ, vaendee ũu vasongetwe, president twĩkalanga twĩĩw'a nganya nĩwakusĩiwa ngalĩko ĩ. Nĩkwatĩ nũlikana ĩvinda ya siasa kwaĩ narrative ya dynasties na hustlers. Na andũ amwe metawa dynasty nĩ family ya Kenyatta, family ya Moi, family ya Oginga Odinga, ti Raila Odinga. Yu that andũ asu metawa au nĩ President William Ruto, kavinda kala wakũnaa campaign. Lakini tuona oyu, asu wametaa au, enamo. Nĩ kyaũ kĩkwĩsa kwĩkĩka? Etha trend ĩno nĩ kũendeea, nũndũ President Mwinde easya ena tũkalati twa kwĩkya. Nũtonya ĩkya vaa ngalĩkonĩ nĩ ya United Opposition. Akekya, akakwatya, akaĩkya ngalĩko ĩno ĩngĩ, nũndũ nũkweta nesa kana fallout yĩtha katika opposition, ĩtha yĩ laisi mũno kwa president kũthi two term. Speaker Mbilu, kĩĩ kyaendee yu kĩendee kĩĩ kya ayĩkya, aikwatya, aika ngalĩko ĩno ĩngĩ. Ũu, twĩvika 2027. What will happen? End game ĩketha kyaũ? Etha ve mũsumbĩ kĩvĩlanĩ wakwatisye makũyũ maingĩ, etawa Uhuru wa Kenyatta. Ambie ũkwatie ĩkũyũ ĩla nene ĩtawa papa na nyangũmi aete. Na etha ve mũndũ ũtakwatĩtye kĩndũ, ikula itũka ũkũnwa, etawa William Ruto. Na andũ ala angĩ monthe maĩ kwa Azimio, heavyweights. Lakini ila kula syatiie ũkũna, wesa kwona Kindiki na Gachagua, andũ matesĩkĩe mũno me ngalĩko ĩya. Kũu kwĩkya ndũanĩ ĩno, andũ nĩo nĩmesĩ wĩkya nyama yoo. Wĩmekĩsya nyama yoo wĩvithĩte fridge-inĩ. Kũu mailea kwosa nĩmekwosa. Point number two, kũu nĩ kũmaanisya kana andũ maendete vaa silikalĩnĩ wa Kenya nũndũ ti wa mũndũ. Mambe kwosa. Point number two nĩ kana Gideon Moi tiwe ũendie ũmantha Ruto. Ruto no mũmanthie. Ruto nĩwe ũkĩlilye ngalĩ ya ndeke ya army athi ũvũĩla mũsyĩ kwa mũndũũme amwĩa, "Mwa nĩngũkwĩvaasya, nĩngũkwenda. Ndũkambĩkie ĩvu nũndũ nĩneethĩa kĩvĩla kĩĩ kya Senate nũũsinda." Thoma nambia ũkomana State House, eh? Ĩĩ, lakini athi amwĩa, "Ũka ũka ũtavya andũ. Umeni w'onthe ndaa na ũmakũlye nĩ step down tiketi." Nũndũ mũndũ ũla ũkwĩsaa ũsinda kĩvĩla kĩu kya Baringo kya Senate nĩ Gideon Moi. Na weethĩwa ta president ndetĩkĩla kũkwata aibu ya kana nĩwasindwa backyard kwake. What does that mean? Ũndũ President Ruto ũtendaa competitor katika Rift Valley, keka nĩyeeĩsĩ Gideon Moi nũkũvalũka. Etha amũnengie kadi ya kelĩ, akavalũka, na ĩmũcrush, na ĩmũmina. Na atũkĩlya andũ angĩ young. Nũndũ nĩtwĩsĩ, we na family ya Moi mokitĩte ĩvinda yasa mũno. Number three, Gideon Moi kuma kula syathela sya 2002, ndaaĩkala na timu ĩno, nĩwaendie na avindie akwate maũndũ angĩ. Kwoou nde vandũ ũnatwĩe katika timu ya kuma 2022 September tũkĩte ona mbee. We eetinine na athi ũkũna maũndũ ala make. In fact, Raila nĩw'o nekalangile aesa kũsyoka. Nũndũ we Gideon Moi nĩwaendie ũkũna siasa syaũ, siasa syake ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Now, yu wĩ ũnambĩa kana ve last man standing. O vanini nĩwete. The last man standing, ũũ standing o yu nĩ kana kula sya Raila Kula sya Ruto syĩ 7.1 million ila wakwatĩte President Ruto syake. 60% syake syaumĩte Mount Kenya. Ena Gachagua we aĩ na minority votes. Kwoou, it is not about kũmbĩwa na andũ aingĩ, kana andũ aingĩ kwenda ũthi serikalini. Nĩ andũ matonya kũete kĩ. Kwoou, oyu ti ũneena ena minus 60% out of 7 million, vakuvĩ milioni 5, nde nasyo. Kwoou atialĩte na itatũ kana ilĩ sya kũkolany'a kĩla vandũ vonthe, including Rift Valley. Na ĩla ũkwona atũmbany'a andũ aa, akwete kũmbany'a asisye kana nĩsyanĩĩa ila inaaie. Nũndũ ve kĩtoma kyake onaku nũyĩethĩa kĩ kĩthei na nĩkyaendie na Gachagua. Nũnatatie kwosa President Uhuru amwete ngalĩko yake, lakini ethukĩĩsye ũndũ kĩndũ kĩendete ethĩa President Uhuru nĩwenũkie, na ũshawishi wake nĩwendee na ũthela, na nde na andũ. Na nĩwakengiwe nĩ Uhuru, andũ ala monthe Uhuru amũnengie vate ũmwe wa Jubilee, nũndũ maĩ mavalũkile mũchujo wa Azimio na maũngama na syama ingĩ matongamĩle na Jubilee. Kiambu evo na ala angĩ, including mũndũ wĩtawa ũ former governor wa Laikipia. Jambo la mwisho nĩ kana o ũndũ mwenzangu waweta ũvoo wa Western. Western wasisya ve ikongo ilĩ, ve Wetangula on one side, ena Mudavadi. Na ngalĩko ĩngĩ wĩna Natembeya na mũndũ wĩtawa Wamalwa. Eugene Wamalwa. Yu osa timu mũvĩlo ũkinyĩtwe vaa katĩkatĩ ũthelwa nĩ Wetangula na Mudavadi. Na ũngĩ wĩna Natembeya na Wamalwa. Ũndavye yu athaũki, mashambiki mekathĩa ngalĩko yĩva? Kwoou ma Prime Minister ano Speaker wa National Assembly, ndwĩ na results. Nũndũ matetĩte andũ na makamanenga kaĩndũ mambe kũya, matũmbany'a andũ. Lakini mũndũ ũmwe asya tawe, ũkesa kwĩtha we, Wetangula ndenũka, ona ũmbanonĩ wĩ mũsumbĩ ũketha nũkũema. Kũu kwa ũkuvĩ nĩkwĩa Western nĩyendie. Okay. Raila nũnathamie auma vala ve United Opposition. Lakini auma aendie na Nyanza, nũndũ Kisii Nyanza nde nayo. Na Western nĩtilikanile, nĩkyo kĩtumi kwĩ na timu ilĩ, amwe mosetwe nĩ President Ruto na ala angĩ yu me United Opposition. Kwoou Raila aendie e mũũmĩsye mũno. Nĩkyo kĩtumi ũkwona aikananĩw'a nĩ mũndũ wĩtawa Sifuna na mũndũ wĩtawa nĩ Babu Owino. Vaa ndũnyũ Ilovi. Nũndũ nayo Ilovi, mbaĩ ila nene nĩ ya Mũkũyũ, ĩkatwĩa Mbaluya, ĩkatwĩa nĩ ya Mũkamba. Anzaluo methaa vandũ vetawa Kibera, ndũkew'a estate yĩkalaa Akalenjini vaa Ilovi. Kwoou Raila anaendie na Kibera ĩyoka. Kaunti ila ingĩ ya Nairobi ĩendie na Babu Owino ndathi vandũ kũvalũka. Nĩkyo kĩtumi ũkwĩw'a yume ndaimoni na ĩsyĩtwa ya Kalonzo ena Sifuna. Ũtĩtha nĩmolea kyama kya ODM. Nũndũ matikwenda ũvalũka kula nĩkwĩtha nĩmesĩ nĩ Kalonzo kwake. Kwoou that is to say, numbers sya President Ruto ila wasindĩte nasyo, nde nasyo nũndũ anaendie na ĩsũngũla yĩtawa Raila yĩna Luo Nyanza only. Na Raila nũnaisye kana akongamya kyama kya ODM kĩkongamya presidential candidate. Ti we, ti we. Kũu nĩmeũthi ũmantha andũ angĩ makongamya ta presidential candidate. Ti we. Na nũndũ nĩwumie kĩvĩlanĩ na ndekwĩtya ũsumbĩ, kyama kya ODM ũito wakyo ũketha wanene na ũla wa KANU na wa Jubilee na wa PNU ya Kibaki. Nũndũ Kenya wasinda ũsumbĩ kana wamina kwĩtya presidential candidate na wauma iliginĩ, kyama kyu kĩtw'ĩkaa ĩsũngũla. Syama ila syĩthaa na vinya nĩ sya andũ ala me kũaspire. Kwoou eteela kĩndũ kyetwa UDA, kĩndũ kyetwa DCP, kĩndũ kyetwa Wiper, kĩndũ kyetwa NARC, na kyama labda kya mũndũ ũngĩ kĩla kĩna, ona labda Chap Chap kĩkavanga ketha kũte ODM. Kwoou ku nĩ kũtavya kũelesya kana ii siasa na wasisya ii numbers. Ĩĩ nĩ serikali yĩna mĩtũkaa mingĩ mũno ya Prado na ndeke syĩkũka. Kũu syũkwonana na andũ. Lakini ĩtĩ na andũ. Na mataĩvĩte andũ vaa Masaku. Tũtwĩke twĩ honest. Mataĩvĩte andũ, aũme ma mota mota ngili, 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 ũkwata andũ 1,000. Mataĩvĩte cash. Vatingwa mũndũ ũka ũmbanonĩ. Nũndũ andũ mokĩte methukĩĩsye listening allowance, na maivindya, na maimwĩa Mheshimiwa Rais asante sana. Na mauma vu, maikomana na ũmbano wa aspirant wa MCA, na matũkamana maithukĩĩsya na matĩnũka. Yu no kana tũikanoe mũno, nĩ kana andũ matĩvo na naminĩa. Ĩkũlyo yaku ya mwiso yĩ ya, ve kĩndũ ũnangũlya kya mwiso? Nĩnakũlya kĩu kya, yu end game ya Ruto kwĩkya tũkalati, ĩsothela ata? But card ya mwiso ĩla ĩtiele nakũtavya manthĩ ya mbunge kĩu. Ũla ũtonya ũmantha vanu. But you for information, Matiang'i ndanaakiliwa ta presidential candidate wa nthĩnĩ wa Jubilee. NDC ya Jubilee. Why? Nũndũ nĩ thaavu nthĩnĩ. Nũndũ ndekwenda. Nĩkwĩta Jubilee nĩ kyama kya mũsumbĩ wĩnũkĩte, na etha kĩtaatw'ĩkĩthya Raila kĩna ũvyũ wa jeshi na syĩndũ ila ingĩ. Yu etha kĩtaĩ mbaa kĩnyungĩwa syũa ũsu, ona yu kĩangĩ nĩ kĩkw'ũ kĩtĩkĩlu kwa Akamba ala mesĩkĩe. Kwoou Uhuru ate ayũnenga mbesa sya kambuni yoo sya mũsyĩ, akwĩe kwatoketye kula, ndakũetea andũ. Nĩkyo kĩtumi ũnoonie Matiang'i we ndanaetĩkĩlaa, nũndũ I am aware kana namo Akisii na community yoo maisye kana meenda the new brand ya Matiang'i nĩ mwana woo na atile syĩndũ ila syĩkw'a. Kwoou kadi ii syĩkwĩkw'a, syĩkw'a na ala meũkĩla nĩmeũkĩla. Ona oyu tĩ ũneena, Kalonzo nĩwaisye mũsumbĩ ooka athokw'e nũndũ okĩte kũtangaasa miradi katika budget ya Kenya tĩĩvaa koti. No kana wĩse kwĩthĩwa o syĩndũ ila sitũ tĩaĩwe katika serikali wa Kenya nũndũ ti syake, nĩwatia vai kĩmwe kyake ũwetete. Okay. Kwoou tũsamũ nũkwĩkya na nĩtwĩkwoswa, ona Monday nĩtwĩkwosa mũno, na delegate nĩsyũyetwe, nĩsyũya kaingĩ. Thank you. Kilonzo. Yes. Twĩ vau kwa silikalĩ kwoneka ĩyenda kũlikya moko ndoano nthĩnĩ wa atongoi ala mekwoneka ta me ũleini. Speaker nĩwaelesya nesa kana Gideon ndethĩtwe mũno ayĩkonĩa na maũndũ ma United Opposition, but twĩ refer to 2022 ũndũ kwaendetwe, na ũndũ twĩsĩ ũthũ wake, ũndũ vethĩtwe wĩ katĩ wake na Mheshimiwa Ruto, nũndũ vaya mũsyĩ ngalĩko ĩĩ yakwo, Moi ethĩĩtwe ngalĩko ĩmwe, nake president ethĩĩtwe ngalĩko ĩmwe. Ĩ trend ĩ kana kĩĩ kyaendee yu president kwĩkya, akakwatya, akaete ngalĩko ĩ. Mũthya kĩsa kumya mũthya ata? Tũkwambĩĩa, ve ĩvinda wambĩtie vaa ĩkũmbĩnĩ, na natavya andũ, nĩ kana ũelewe who is President William Ruto, we need kũmũsoma ta ĩvuku ta set books. Ona set books ilisomaa sukulu. Twasoma Kifo Kisimani. Exactly. Kifo Kisimani, The River Between. Na wĩchambua. Wĩna akili ĩthũmũĩte na maũndũ maingĩ wamba ũmwelewa. Na no nĩtavasya politicians twoka vaa. Nũndũ nasya noka vaa kũĩvya mwene nthĩ. Nyie no nĩneena ũla ũw'o, nũndũ vaĩ na kura ngũmanza. Lakini sĩ politician nũndũ nũkũmanza kura, no oasya ũmwene onthe kĩũneeni, nũndũ nũkwenda ũmwĩsũva ma line katika emotions na talk, nĩ kana meleanwe. President Ruto, vai mũndũ ũtesĩ, amina kũsakũwa simũ ya mbee, amanzie Kalonzo. Simũ ya mbee yake kũkũnĩa mũndũ akũnĩe Kalonzo mathũkũme ĩmwe. Na amia nzĩ akũnĩa Raila. Na andũ amwe onthe amamanzĩte from the word go. Ĩvinda ĩsu tũyaĩ na by elections, na tũyaĩ na opposition yĩfomĩte. Na one mamanza twasya ona akili kwake nĩwaĩsĩ kwĩna opposition ĩkwĩfom ala nasinda moka number 2. Na Ruto, ve kĩndũ kwenda ũtũsenzesya katika siasa sitũ, na nĩyo twasyaa nĩ mũndũ tũnengetwe nĩ Ngai tũketewe. Ruto enda ũtwonethya kana ketha nĩtwavũthany'a naku ĩthaũnĩ na nakũsinda, na ithuonthe twĩvũthanĩtye nũndũ wa kũtethya Kenya, vaina maana twĩkale twĩ scattered. No tũko ĩmwe na twathũkũma Kenyans. Oi, nĩ announce kĩndũ kĩla Ruto ũkwasya ũkũmanzĩa atongoi aa mathũkũme ĩmwe. Actually, nĩ ũneeni ũsu nũkĩte kũthaũka. Yes, yes. Ruto aneeni, na nĩ kĩndũ kyu namba ĩlĩ, na nĩtũkwona na twasya nesa kwa mũndũ ũla mwĩ na wĩsĩ siasa. Itwĩkanĩa siasa sya kwenda kũkenga ene nthĩ matũnenge kura. Tũtavye mwene nthĩ kĩla kyaw'o. Nthĩ ĩno itũ ĩnaĩ vandũ vathũku mũno pyũ. Pyũ tũnaĩ imanĩ, mbika ona Uhuru nĩwaendie katika NDC mamina ũvalũka. Na aya andũ asu, sisya silikalĩ in 3 months nĩkũvalũka. Nũndũ nĩmesĩ vala mamĩtia. Vayaĩ mbesa akauntinĩ. Loans syonthe syaĩ due. Syonthe, loans syonthe syaĩ due, na nĩmaĩsĩ nĩsyanene kwĩwa na maĩvĩte, na mayaĩsĩ kana mwana akasyĩva. Mayaĩsĩ kana wa president akasyĩva. Na malĩu maĩ, kĩla kĩndũ Kenya, ona education, kĩla kĩndũ kyaĩ scattered in Kenya. Kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kĩu, ona ala me opposition nĩmesĩ. Maisha maĩ ĩũlũ, inflation yaĩ 97%. Na no nendaa saa ingĩ Mũinde, nũndũ nĩwĩsĩ maũndũ aa nesa. Somethya mwene nthĩ, na ĩsomethya politicians ala mokaa vaa tũnene. Ũmatavye nesa what it means kumya inflation from 9.7 to below 4 kana 3 something. Na wasisya Ruto kũmanza andũ aa, emamanza nĩ kana tũtetheanĩsye na kũtũngĩa akili vamwe tũthũkũme Kenyans. Number one, Ngai twasye nũmwathimĩte na amũtetheesya akwata ala ũkwatĩte na twavika vala tũvikĩte. Nũndũ twasya Raila nĩweetĩkĩlile na malika nũnendie with time. Nĩsĩ saa ingĩ no wekaa mũndũ woo ũthelee. Na wamũsya wethĩle, ethĩte e very diplomatic ũndũ kũdeal na andũ. Either ala former kana ala current. Na nũkwona nũsindie Uhuru na maendeea na ũthũkũma. Wasya nũkwona yu nũkwatie Moi. Kalonzo nowe wemete ngalĩko ĩyo ĩngĩ, but no tũkũlasya at some point ekale nzĩ esile nesa asisye nĩva vala we wĩ safe. Nũndũ katika opposition no ngũtavye, Kalonzo we nĩwaĩte. Opposition ĩsu ndyaama kũdeliver kũla wĩ. Twĩneena ũla ũw'o, itũ tũneenaa siasa sya kwenda kũkenga mũndũ. But wasya opposition na ũndũ na andũ ala ĩ namo monthe, ti andũ matonya ũdeliver. Wamalwa vai kĩndũ wete. Gachagua twĩsĩ ũũ tũneena ũũ, ona akethĩa 11 mena Ruto, Central ĩmũnenge Ruto 60, Gachagua 40. Sure. Twĩsĩ ũũ. As we speak. As we speak. Tuko vaa Twasya Ũkambanĩ. Mwene nthĩ reality, kĩla tuko vaa Ũkambanĩ. Twĩsĩ ground ũndũ yĩĩ. Nĩsĩ ngũtavya ĩ, ta tũkunĩkĩlĩte siasa na ta twĩsĩ ũndũ siendee. Nakwĩa twĩ Suo, Gachagua akelekya 11, na Ruto akelekya 11. Ruto okĩla na 60% from Central, Gachagua okĩla na 40%. Tũke vaa Ũkambanĩ. Tũke vaa Ũkambanĩ, na mwĩna station ĩtonya kwosa mawaitha nesa. Twĩ Suo syakũnwa Kalonzo 11 na Ruto. Chances are Ruto no again up to 40%. 40%. 40%. Ngũtavya nesa yu ta analyst wa siasa. Ve kĩndũ kĩmwe, ve kĩndũ kĩmwe, o vatiti. Ĩthukĩsye, ĩthukĩsye Rastas. Ve kĩndũ kĩmwe kĩthĩaa siasanĩ. Oyu ve Akamba mene kĩ Ruto ũkũnĩte. Ti sawa? Na ve timu ĩngĩ ya Akamba mesĩ Ruto mathi 11 na Kalonzo, Kalonzo ndasinda Ruto. Na mũndũ ndakwenda kwasya kura yake. Ti sawa? Na nĩtũkwĩtĩkĩla no amanage over 50%, nũndũ vaa nĩ mũsyĩ na kula syake mbingĩ syĩ vano. But Ruto nakosa 40%. Isu no twĩtie tũkesoma na twalika 11. Okay. Number two, kaindo kaa ka kwasya Gideon, Ruto ekea embarrassment, that is wrong. Baringo, Ruto, Baringo. Baringo 2022 nĩongamĩtye candidates itatũ. By the guy happened to be my friend, Cheptum. The late. Yeah, the late, eh? Alafu, vai na Gideon, na jamaa ũngĩ etawa Felix. Felix yo aĩ vaasa vatiti, kwatya independent candidate. But ila syakũniwe, Gideon atiwe na kula nusu sya ila syakũniwe. Syakũniwe around 210. Na Gideon akwatie 70. 7,000 votes. Kwoou atiwe na mwana ũsu ũngĩ akwata around 140. Kwoou atiwe na, I mean, double ya kula syakũniwe. Na in case ĩkethĩa manalekilwe mathi 11, ve kĩndũ kĩmwe Ruto wendeesye countrywide, na ti Baringo ve voka. Na ti aĩ nĩ desperate, eh? Nĩkwatya kyu nĩkyo andũ mo confuse na move ya Ruto kũmanza andũ ta desperation. Ti in desperation. Ruto nakwĩa nĩ mũndũ ũtũmĩtwe nĩ Ngai akwatany'e Kenyans. Na kĩla wendeesye nĩ kũmanza andũ mathũkũme ĩmwe. Na ĩsu andũ mekaa mĩ confuse ta desperation wendeesye. Toi nĩ ũnaĩsĩ Baringo nĩ kwake. Na ena solution ya kweka Kiprono ta candidate wa UDA, athi ate na upinzani. Nũmbelewa? Okay, okay. Na kwenda kũmũtetea. Na no tũla mekaa syamanĩ, kawaida ona Wiper nonaa saa ingĩ mesya candidate ũũ, no memeta nzĩ, memanenia, you know? Nũndũ wasya Ruto vala ũvikĩte, now he is the president, na no mekaa consensus ya mũthemba ũsu, makwĩthĩa candidate ii badala tũmalekye melĩ, eka tũneenye no a withdraw. Na nĩsyĩkĩtwe kũndũ kwingĩ mũno na ti Baringo kwĩ kw'oka. Okay. Ona vaya kũu kwa Leo, Mbeere, nũnonie ve na candidate ũngĩ ũnaĩvu, aneenwa nake kata. So, nĩ kĩndũ kĩkũnĩkaa katĩ ka siasa. Kũ president ndokwatania andũ. Ndokwatania andũ, na wamũsisya endesye nokwatania andũ. Kidogo, kidogo, nĩ kenda ũmine, yes, Kilonzo. Kũ kwa kũkwatania andũ. Yes. President nũkomana na Gideon. Yes. Gideon nĩ Mũkalenjin. Yes. Nũndũ tũtwĩsa kwa avoid, yes, kũeta mbaĩ, yes, sitũ. Yes. Nĩ Mũkalenjin. Yes. Na kavinda kala Gachagua ũkũthi wa Kĩĩmanĩ. Yes. Aineena na andũ ma Kĩĩmanĩ. Eetwa Mũkavila. Kavinda kala president ũkomana na Gideon, nũndũ nĩ Mũkale. Ndakwĩwa nĩ Mũkavila. Yu vaa kwa Ũkavila ĩ. President akomana na andũ ma mũsyĩ kwoo, ti Ũkavila, lakini angĩ ta Gachagua, kidogo nĩ manĩmine, nũndũ, yes, Mheshimiwa Kalonzo, nanena, nũndũ Mheshimiwa Kalonzo no ũnetie ũmbano vaya. Yes. Va Uhuru Park. Yes. Nĩnonie amwe ma atongoi ma UDA va Ũkamba. Yes. Mayasya, that was tribal, ethnic. Yani, wĩsa ĩthĩa yu, kavinda kala atongoi amwe meũkomana na andũ ma mũsyĩ, nĩ Ũkavila. Lakini ĩla angĩ meũkomana na andũ ma mũsyĩ kwoo, ti Ũkavila. Yue, kĩla Ruto wendeesye kũya kwake, you know, charity begins at home, eh? Na no mbika ambe ũtwonany'a kuma kũla umĩte, andũ me kyaũ, me ĩmwe. Na isu nĩ mistake Gachagua ũkwĩka, na nĩyo kĩtumi ũkwĩtwa kabila na ũkwĩkĩwa kabila. Nĩkĩ nake nenda andũ make methe vamwe? Nĩwĩsĩ Gideon, ũndũ makĩkũna na Ruto, menoka na shares. But Gachagua ekũũka na shares. Shares ĩva? Oka enenea shares, na mbeo nenea, enenea. Ona wĩla mokie vamwe vaya, tũnesa kuwa menenea andũ ma Rift Valley, kana menenea Kalenjins. Vai vandũ manesa kwĩkĩa lũka sya mũthemba ũsu katika, lakini Gachagua enena, enda ũtwonia mũlima, msiguze mũlima, Wenda kũka Kĩĩmanĩ, ĩsĩla vala nĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu, na kana shares, ketha ndwaete shares, ketha ndwĩ na andũ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na wasya Gachagua ũndũ wĩiĩte katika siasa, nĩwĩkĩte cracks katika relationships syake. Na syambĩĩie tene, nũndũ ĩla masakũawa deputy maĩ andũ elĩ, maĩ Kindiki na Gachagua. Na Central, ma MP ma Central almost 31. Ala mamũkũnĩe nĩw'a maĩ almost, makũnie nine. Isu ingĩ syaĩ kwa Kindiki. Na kwatw'ĩka masyoke. Na masyoke ikwata syaoleka vyũ, akũnĩwa nana. Nũkwatya? Na ku nĩ Central kũla umĩte. Na o yĩla ũnokie, MP ma Central monthe, vakuvĩ monthe, apart from around four, monthe nĩmanakũnie motion yake impeachment. So, okay, waitha. Ovatiti, ovatiti. Kau ve kũndũ kwa kũtavya katika vala umĩte, ve ũndũ ũtanesa kũkwĩkĩa. Na nĩyo kĩtumi nakwĩa syakũnwa syĩ suo Ruto. No akwate 60. Nũndũ wa gap ya mũthemba ũsu. Wĩkĩtya ve na ground, ona ũyũ ũndũ kwĩ ũndũ wa Mũchombo kũneena na andũ maingĩ ala maumĩte Central, ndena Uhuru. Na wasya andũ maingĩ ala elected maĩ nake, etembea ona around three MPs, kana o four. Na andũ asu makũtwaa 11, nĩvokĩtya akwĩka ata, esindwa. But yu wasya ũndũ tũkwenda kũkwatany'a Kenya, tũkwenda kũkwatany'a Kenya na nzĩa ya shares. Nĩnengae andũ mfano wa kĩwe Ruto endeesye countrywide. Oi vai county. Wai Makueni, ũkoka Masakũ kwa Mwende, ũkoka kwitũ Kitui, na wathi county ila ingĩ. Vai county ũtakwata sya mũonza, watala one, two, three, four, five, seven projects. Mbĩtĩkĩlye, nĩtũũka vu nũndũ wa ĩla ndambũka ya president, nĩngwenda tũneene kĩu. Kũu, eka tũtĩkĩlĩkĩle vu tafadhali. Yeah. Kwa ndaĩa kwa oyu. Nĩ sawa. Ũngamĩlya vau. Mwende, twĩ vau kwa Gideon, nũndũ president wendee na kwĩtya kalati. Na ve kĩndũ kĩmwe nĩthĩwe nĩthukĩĩsya, no kũlya kũlya nũndũ nĩwe mũtaalamu witũ wa ũteti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũtwĩe wĩkalaa katĩ. Na nĩngwenda ũtũtetheesye. Paa, nĩwe ũtũtavĩtye nesa kana siasa kĩtoothya no nginya mbesa nĩsyendekaa nesa. Na nĩnaweta ngewa ya dynasty tũyambĩĩa. Na kĩu nĩkyawetwe mũno ĩvinda ya siasa. Family ya Moi, Gideon nengĩ tiwe wĩvo. Kenyatta bado, Jubilee tite kũeleeka, nĩyoneka nĩ ta ĩngalĩko ĩ, ta ĩngalĩko ĩ. Kwoou we namba kũeleeka nesa, but wĩthukĩĩsye Ruto, ũneeni ũla ngũkotha ũkũyu, nũkwasya kana nũneenete na Uhuru, nũneenete na Raila, na recently nũneenie na mũndũ wĩ Gideon Moi. No wĩtha Ruto akũnie esavu ethĩa, nũndũ wa maso ma kĩmbesa na kyaũ, ethĩa athengeesye ana wameta dynasties. No wĩtha ĩsu noyo kĩtumi kya president kũ reach out to these leaders, ũvathũkany'o nũndũ Kilonzo kwasya kana, nũndũ silikalĩ kwasya kana president a reach out nũndũ wa ũkwatany'a nthĩ. No wĩthe ne aspect ya mbesa twendete ũsakũanĩnĩ wa 2027. Nĩasya nĩ asanti. Kĩndũ kĩmwe nĩwetete vaa ngasya siasa duniani yonthe influenceawa nĩ kĩndũ twĩtaa economic power. Na ala mesĩ uchumi wa Kenya, uchumi wa Kenya wĩ mokonĩ ma andũ anini mũno. Na andũ ala anini me macontrolĩte mali ya nthĩ ya Kenya. Aingĩ nĩ ala mai siasanĩ, ala tũkeita dynasty. Nĩasya ala maatĩaa ona ĩla analysis ya ũthwii wa andũ ala mena mbesa mbingĩ vyũ Kenya. Kenyatta family nĩ ĩmwe. Family ya Moi nĩwetawa vu. Family ya Odinga, na yu nĩtũkwona Mheshimiwa Ruto nũmwolikile katika atongoi ala mena mali, meũtw'ĩka mena mali mbingĩ vyũ. Kwoou mali mbingĩ ya Kenya yumanĩte na kĩsiasa. Wasisya andũ asu onthe, ona ala angĩ ti ya Mheshimiwa marehemu Kibaki, na andũ ala mayamũthyũũkĩte onthe. Joe Wanjui na Michuki na Njenga Karume. Wasisye mali ya nthĩ ya Kenya, kĩtina kĩnene kya andũ ala mena syĩndũ Kenya, ti kuma kwa makambuni maseũvĩtye, ti kuma kwa business menasyo, kĩtina kya mali yoo kĩ siasanĩ. Na ĩla Mheshimiwa Ruto wakambĩnĩa, message yake yaĩ, andũ aa nĩmo maĩte mali yitũ. Nĩkyo wĩaa ĩsyĩtwa yĩ ya dynasty. Yes. Na asya dynasty syĩkale ngalĩ no ithyĩ nĩtũka na hustlers. Kwoou message ĩla waĩ nayo mwaka wa 2022 nĩ message ya resonate na akũni ma kula ala ma kawaida na andũ ala me nthĩ. Lakini amina kũlika vaa silikalĩnĩ, pengine nũneethĩie ti ũndũ weesĩ. Nũndũ ve andũ mena interest mbingĩ mũno nthĩ ĩno, nũndũ wa biashara syoo. Wasisya association yake na Mheshimiwa Raila, wasisya association yake na Mheshimiwa Kenyatta, na yu Gideon, ti association ĩsukumĩtwe mũno nĩ siasa. Nĩ ti interest ya national unity. Ti issue sya Kenya. Kenya mai vandũ maivu. Kĩla makwete kũneenanĩsya na kĩla kĩũtuma atongoi aa moka ngalĩ ĩla yoo nĩ economic interest sya family syoo mbee. Nũndũ Mheshimiwa Ruto, walisya amina ũlika silikalĩnĩ, nĩwambĩĩisye kwĩka syĩndũ iũkũna families isu mũno kĩ malĩ yoo. Kwoou andũ aa, ve syĩndũ ilĩ syĩ vau. Kĩndũ kya mbee, ta wĩ mũsumbĩ, wĩthaa wĩ mũisyonĩ, andũ mena malĩ na mbesa me katika opposition. Nũndũ no ma roll out campaign. Okay. Strong. Kwoou strategy ya Mheshimiwa Ruto oyu nĩ ũvyũ mũĩ ngalĩko syelĩ. Emba ũkaga kwĩa malĩ yaku nĩtũmĩ target. Nũndũ syonthe syĩna kĩtuo kya kĩumo wa siasa, na mũsumbĩ ũla kĩvĩlanĩ ena power ya kwĩka ũu. Kya kelĩ, ndekwenda mũndũ wĩna syĩndũ e ngalĩko ĩngĩ ya opposition. Nũndũ yu kĩndũ kĩla ũtonya kwĩka na opposition nĩ kũmatilĩla nzeve katika resources. Na nĩeleetye vaa ngasya twekei kwĩkenga. Siasa sya Kenya mũno vyũ nĩ ũsukumwa nĩ resources. Nũndũ Akenya maieka kwĩtya kĩtothya. Nũndũ maendaa mĩkutanonĩ, nũndũ mena kĩtothya. Kwĩ kĩtothya, kaĩ menda kĩtothya. Kwoou isu imwe reality ya siasa sitũ sya Kenya. Kwoou vaa vai interest sya Kenya wa, Mũkenya wa kawaida. Twekei ũtindo tũikengwa, Mheshimiwa Ruto akwete kũkwatania nthĩ. Akwete kũkwatania nthĩ. Akwete kũtetea ũsumbĩ wake. Eenda kĩvĩla nĩ kenda avikie vala aangĩ mavikĩte. Kwoou onie no ona mwanya wa ũtw'ĩka dynasty onake. Kwoou ĩsu ĩ factor ĩmwe nene. Okay. Kĩla kĩngĩ ve syĩndũ Mheshimiwa Kilonzo waweta twaĩlĩte kũisũngĩa, nũndũ nũkwasya nthĩ, nũkwasya andũ. Narrative ĩno ya Mheshimiwa Ruto atũmĩtwe nĩ Ngai, tumie vaa vyũ. Kula ikũnawa nĩ ene nthĩ. Nĩw'o nĩ kana Ngai nũnyuvaa atongoi. Yes. Lakini anyuvaa atongoi kwĩsĩla andũ. Okay. Na ala meũlilikana Mbivilianĩ asya ndĩsĩ nĩ va atongoi mekalile nthĩ makũne kula, ngwosa mũswala twosa break. Nĩmasya, tũvoyei tũnewe mũtongoi. Na tũivoya tũkũnewe mwanya wa ũkũna kula, nũndũ nĩ lasima makũne kula. Okay. Na ĩĩ nĩ narrative ĩendee na bloggers. Na ona statistics isu Kilonzo kũweta nĩ bloggers. Ila itongoew'e nĩ ila twĩtaa propagandist, ala me katika social media. Isu syonthe nĩ propaganda, namba isu syonthe wĩ Kilonzo iweta. Syonthe syĩthĩĩtwe mũtandaonĩ wa X na Facebook. Kuma kwa propagandist, kana andũ ala maĩvĩtwe nĩ kyama kya UDA mambĩĩsye kũspread falsehood. Kĩla mekũweta, namba ii mekũweta, makwete kũ create narrative na pengine kũseũvya ground wĩthĩe kũkesa kwĩthĩwa na interference ya kula. Ve narrative, vai support ya kũndũ kwoyiwe. Okay. Kũu kwĩw'a kũwetwa namba ii, andũ ene ma Kenya maitha me careful mũno. Nũndũ nĩ ground ĩkwete ũseũvw'a. Makwete kũ create notion ya kana kwĩna support. Nĩ kenda kũkesa kwĩthĩwa na interference ya kula, wĩthĩe ndĩkwoneka ta surprise. Okay. Kũu kwa oyu, na andũ ala me ground, na nĩasya ene nthĩ no meũtũtavya. No tũtavye in the next few minutes. Andũ ala me ground, na Kilonzo no ũseo mũkethukĩĩsya ene nthĩ mo ma kawaida measya ata. Nũndũ vala mũĩ na vala ene nthĩ maĩ, mũiũkwatana. Kĩngĩ ve narrative ĩno, na nĩasya, wasisya narrative ĩsu nĩendee na ũkwatany'a kĩla makeũneena. Wasisya propagandist na message ĩno ya Mheshimiwa Ruto ũkwete wa ngewa ya Singapore, Singapore, Singapore. Yes. Akwete kũ create an image. Na ĩla ũkĩweta myaka 20 kana 30, andũ aingĩ mekũlya, nũtonya ĩtha akwete ũprepare andũ avĩndũe katiba, aumye term limit. Nũndũ issue ĩno ya ũtwĩa nĩ God sent. Issue ĩno ya ũtwĩa nĩwe wĩki ũkombainĩte ũtongoi wa Kenyatta, wa Moi, wa Kibaki, na wa Uhuru. Nĩ narrative ĩkifitĩte katika message. Na kidogo na Kilonzo atũkwatĩaa kyaũ? Akatwĩa Ruto e vaa e weka. Ĩĩ. Na akwataa au akasya angĩ ana me vaa. Nake e vaa e weka. E vaa atũkwatĩa. Atwĩa au. Ĩĩ. Kwoou, wasisya, nũndũ yu twaĩlĩte tũisya maisha ma mwene nthĩ mo mekavakaa me masyokie na ĩtina kuma vala twaĩ mwaka wa 2002. Ũw'o nĩ kana kwa ground kũla ene nthĩ mai, nĩmaũmĩte mũno. Okay. Ĩla Singapore ĩkũwetwa, yĩ mĩvukonĩ ya andũ fulani ala mena ũasisi mũnene silikalĩnĩ ya Ruto. Yu Mũinde, nenda twĩthukĩĩsye ũneeni ũsu wa Ruto, nĩ kenda mwene nthĩ aelewe kĩla tũũneenea, nĩ kenda tũke vau kwa wĩthĩani. Ĩĩ, no mbĩtĩkĩlye nĩ kenda tũthaũke ũneeni ũsu, nĩ kenda tũke vo. Ĩĩ, sawa. Sawa, sawa. Ĩĩ, ĩkũlyo ĩsu ya Gideon nĩ mwesũngĩa nesa, na nĩ asante. Kwoou ĩ, mũsyaĩĩsya na director, Madam Lois, nenda ũtũnengeleelye ũneeni wa president, nĩ ũneeni wa second 54, nenda atongoi twĩthukĩĩsye, naku mwene nthĩ ũyĩthukĩĩsya. Mwĩw'e ũndũ president ũmũnthĩ waisye, nĩkĩ ũkũkwatana na atongoi, na aisye ndenoa aendeea na kũmanthana na atongoi onthe. Na novo tũnoonie Kindiki ayasya kana o nake ndenoa nĩ kũmũmantha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kwoou nĩngwenda twĩthukĩĩsye Ruto easya kana ainengane itumi sya kũkwatana na atongoi kĩvathũkany'o vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Lois. Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime. Na ĩndĩ ve ũneeni ũsu wĩ mũasa mũno, President nĩwaisye twĩvika 2055, if I'm not wrong, the next 30 years. 30 years. 30 years. I'll give you that analysis. Kenya ketha jao first world country. Speaker Mbilu, nĩwethukĩĩsya President. Easya kĩtumi kya ũkwatana na atongoi na nũkũendeea nĩ kũ make sure kana Kenya nĩyauma third world to first world. Ĩkwete, ĩndĩ ĩkwete ũu nĩkĩ? Nĩ namna gani? Inu wĩsĩ, nũndũ nĩ Mũkenya nĩ kula. Kuma nasoma historia vala mbikĩte katika ũsumbĩ wa Kenya, etha ve mũsumbĩ wĩ ũvũngũ mwingĩ nĩ President Ruto. Na etha ve mũsumbĩ ũla wakaa nũkenganie yo ĩngĩ nĩ President Ruto. Yu siasa isu weew'a aneena kana eneena na ndongoi tũke twĩ first world. Nĩwoolwa kana no ĩsu anaisye eseũvya silikalĩ wa hustlers. Vala wekisye thĩimanĩ na oolwa nĩmo na amakima na tear gas. Na yu oolwa alilikana kana Gideon Moi ti mũsakũa, ti senator, na ndena maseneta, na ti leader wa political party ũtonya kwasya na influence. Kĩla watavw'a nĩ kana aendete ũseũvya ndũũ ya ũseũvya viasala na ekale na andũ ala me na mbesa. Nake aitavya andũ mathangũ, sisya vaa mĩtandaonĩ, ameie kana ũvoo wa ũiiti 1, 2, 3 nĩtĩkwĩka. O ĩso KICC anatwĩie atĩĩ, ena Raila vaa KICC, yu nĩ vala waneena vaa, ti Yesu. The 10 point agenda, yaĩ ya ũndũ uchumi wa Kenya ũseũvaa, andũ mekũĩvwa, maũndũ ala maneekiwe, Gen Z yetĩkĩla nĩsyũaiwe. Power aneeneie KICC na Raila, matiie ivaili na mathangũ ovu. Kuma mataanĩsya, ndaaneenea kĩndũ kĩngĩ mpaka ũmũnthĩ, na etha kĩvo nĩenda ũplay vaa. Nĩenda ũndavye mũyumbe yoyote wa ODM kana Ichung'wah vandũ aineena parliament asya nĩnaete paper ya kwasya implementation ya ODM yĩna kula mbingĩ na UDA yĩna ayumbe aingĩ vaa parliament. Twĩvĩtũkĩthya mũswada mũna kwondũ wa kũaddress maũndũ ala manaĩ vo, SHA yĩna thĩna, nĩtweekĩa policy na syĩndũ isu sya mũthemba ũsu. Itĩvo, mauma KICC ndaasyoka ovisinĩ. Aendie kwĩta andũ ambĩĩa kũmombanasya. Na nĩw'o nũneenete na kĩla MP. Akamwĩa, "Ũka, na no kana ũke kũlonji mradi kwaku, nĩngũkwenda ngalĩko ya kwakwa, including MP wa Mwingi West." Kwoou yu ngewa, ĩla ũkwona ndĩtheka nĩ kwĩthĩwa, yu kĩĩ waneena, next week ĩla tũkoka vaa ĩngĩ, yu kĩĩ ũketha alekili, ũketha akwetye ngewa ĩngĩ, okay, eke nĩtũneenea vaa. Kwoou yu ndeto sya vwana ũũ nĩwikĩte mũno. Nũndũ kĩndũ kĩla wambĩĩie ũneena, ti kyo kũneena. Ve kĩndũ kyaneenwa kĩngĩ kĩ ũtatanishi pyũ. Kana mwana ũũ e vata na ngwatanĩo, vwana ũũ witũ, nĩngĩ ti mũsumbĩ. Na nĩyo 2007, aĩ Hague, nũndũ wa andũ kũawa, e master, asitakiwa kũye, na kweethĩwa na vurugu na andũ aingĩ mũno mokitaa na ABCD. Aĩ na yu nũtw'ĩkie askofu weethĩwa yu, nĩwe wĩsĩ kũete andũ vamwe, akamombany'a vamwe, maneene ũseo wa nthĩ. Na ala wew'anĩte amo katika manifesto yake nũlekile akwete ũseũvyo ĩngĩ. O na debate ĩĩ ndikwenda kũneena kũendeea vu nũndũ. Thank you. Ndeto isu sya bwana ũsu mwaka. Na nĩ wa kyumwa? Ai. Ĩ, nũndũ aneenea. Yes. Aneenea kanisa wa AIC Ziwani. Ko wĩ nzika. Kwa Starehe, Nairobi. Ona amba kwina wathi wĩ vuku. Yeah. Bwana u sehemu yangu. We ena Ngai nĩ sehemu yĩva? Ĩmwe mekalaa yĩmwe. Na aya ailea kwamba kumbũla kana nũkenganie Gen Z na syĩndũ ingĩ. Thank you. Eka. Yu, speaker wakwa, nĩ ĩla timu yooaie Yesũ. Ĩkwĩ woo nĩ mwana wa Ngai ĩlea na yamũaa na yamwambĩla kũya yamwĩka ũndũ yamwĩkie. Ũnaĩthukĩĩsya ũneeni wake na ala alei deep. Ruto ndakenganaa, na nĩngũnenge mfano, na vai ĩvinda wakengana. Aneena, mbĩthukĩĩsye, nenda ũmbĩthukĩĩsye kaa, na ngwate nesa, na mbĩthukĩĩsye nesa. Ruto akambĩnie na nzĩa ya hustler. Na nĩngũtavĩtye vaa mala maingĩ. Ĩla wookie alika ovisinĩ within 90 days, na anenganĩte 100 nĩwalaunchie kĩndũ kyetwa Hustler Fund. Hustler Fund yalaunchiwa, ndyalaunchiwa nũndũ wa Kilonzo, Muinde, Speaker, kana Nzomo. Yalaunchiwe nũndũ wa hustler. Lakini kĩla andũ aa matakwatasya maesoma na who is an hustler. Na nĩmatavĩtye vaa TV-nĩ yaku ngakwĩa hustler nĩ mũndũ twĩ suo ona Sunday, ũtonya ũmwĩa, "Friday ngoka kwaku ũnenge silingi 50." Na ũkũka Friday, na ekwĩa ndiarĩsĩ silingi 50. Ũsu nĩwe hustler, na tũndũ tũla tũneenea. Speaker, Muinde, 500 asu minimum ĩthĩa ĩnenganĩtwe, isu nĩ mbesa syoo sya airtime. So they are not hustlers. Na kyu nĩkyo kĩndũ matendaa kwĩtĩkĩla. Nyũmba ii syakĩtwe housing, syonthe nithelete. In every county. Twĩ suo, air speaker, na nĩkwate nĩmatembeaa, ona ĩsomanaa ĩ Homa Bay. Nĩmesĩle vu na moona Homa Bay. Mũnene evingũa nyũmba sya Homa Bay. Nyũmba isu sivingĩtwe nũndũ wa andũ asu mama mboga, watu wa boda boda hustlers. O twĩ suo speaker ndathama vala wĩkalaa akekale nyũmba ĩ Kibera kana Mukuru, ai nũndũ enda kwĩkĩa category ya hustler. No, hawezi. Ona akwa nĩ andũ, ona maybe, ona aku, ona ĩ Nzomo. Nyũmba ino syũthela na nĩkũka ũvingũwa vaa matukũ, nĩkwate 17 akethĩa vaa Masakũ. Akũvingũa ino sya Masakũ. Ndũthama vala wĩkalaa, ũthi ũkekale nyũmba isu. But kwĩ andũ ala me katika that level na nĩmothi kwilika. Ku nĩ kũsũngĩa kana ĩla wosie silikalĩ, oosie na andũ aa ma nzĩla nĩmo ũkĩlĩtye. Wasya Nyota, mbesa isu ũnenganwe 50. Na nĩw'a andũ menena naĩ, ona Ndindi Nyoro enda kwasya 50 nĩ mbesa nditi. Nĩ ya andũ, ketha ndiũnenge 1000 na waĩ kwambĩsya biashara, ndiũnindi kũnenge 10,000. I am an entrepreneur and I know what I mean, eh? Ketha ndũmanengi 500 kũvingũa biashara, ũgrow nayo. I don't need to give you 10,000. Thank you. Okay. Na kĩla mũndũ nũkũtavya kau, mũndũ wĩkaa biashara. Na number two, tũke side ĩĩ ya parliament akwasya Ruto nũkenganaa. Ĩvinda ũnene wasya ũsu wanena ngewa ya kuma isu nĩ third to first, first kidogo, kũ nĩvo twendete, na tũkũtũvikya. Ve ĩvinda wasya stadium can be built in 6 months. Na andũ vaa mamwĩta kaongo, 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 mathyũkĩte. Nenda ũkũlya andũ vaa stadium ya Kitui twĩ suo ĩnambĩĩwe ndĩĩ na yathela ndĩĩ. Na ĩvinda ĩsu, tũthi nesa nĩ kenda twĩkasye nĩ nthĩ. Ĩvinda ĩsu waneenaa ũu waĩ mwaka wĩva? Na kĩu wawetie nĩkyeekĩkie? Ndweke ngũsũngĩe. Nĩvo nendete, nĩvo nendete, nĩvo nendete. The answer is no. Tiguo? Yue, ĩthukĩĩsye vatiti. Na mistake ĩĩ nĩyo mwĩkaa. Ĩvinda ĩsu aneenaa syĩndũ isu aĩ deputy president. Ve ũla waĩ boss wake. Na boss nĩwe final, nĩwe walokĩtĩaa syĩndũ na nĩwe waamũaa ũndũ syũkũnwa. Ũu no twasye then boss wake aĩ mwanu. Tũtũmĩe ndeto ĩsu nesa. Aĩ lazy, aĩ lazy, aĩ mũtulu. Kwa kĩsũ kana aĩ mũtulu. Nũndũ twĩ suo nũkwona stadium ila syonthe. Stadium ya mbee kwĩka Madaraka ya 2023 yaĩ Embu. Andũ matũmiwe katika ground March mid. Na Madaraka yũkaa June, within 3 months, Madaraka yakũnĩwa Embu. Ĩĩ yitũ nũnoonie ona sya Homa Bay na sya Kwale, ũndũ sinakũniwe. A deliver within 6 months. Na ũti ũvũngũ, kana ti syĩndũ sitevo, tũma andũ Kitui oyu masisye. Na no ngwenda speaker nũndũ akethĩa vo. Amina kwĩkala vu kĩwanzanĩ kyu asisye. Na kwĩta mũndũ vu amũkũlye, "O kĩwanza kĩĩ mũnambĩĩsye ndĩĩ?" Mamwĩe. Nũndũ nĩsĩ speaker akethĩa vo. Nĩsĩ yenda kũkenga andũ vaa tũtonya ũkengana. Kĩwanza tu twaisye no kĩsovwe na 6 months. Na andũ masya no ũvũngũ. But yu athi Kitui on 20th, ekalĩla vu kĩvĩlanĩ. Ona ndũkete official. Manza kamũndũ kathyũkaa ku kana ka neighbor ũkete. Kakũlye andũ matũle material mambĩe kĩwanza kĩĩ ndĩĩ. Akewa kyambĩe August. Na twĩ suonĩ kyaĩthĩa kĩ complete. So, ĩvinda ĩsu aneenaa syĩndũ, lakini tiwe waĩ boss, na tiwe wa deliver. Okay. Nũkwatya? Tũsyoke syĩndũ ingĩ ta Uma Dam. Uma Dam yavingũiwe 09. Ũsu nĩ Kibaki waĩ kĩvĩlanĩ. Na andũ methĩa lazy throughout. Na nĩyo tũkũlya andũ na Akamba, ngũmwĩvya, ngũmwĩa ĩ, ekai kwilĩla Ruto, Kenya tena asoviswe, ekalĩla kĩvĩlanĩ 2022. Syĩndũ ĩyo na state launch ĩkũtwakĩa na matalĩ, syana ikwĩthĩa syakiwe from 60s. Na ĩvinda ĩsu no twevaa taxes either way. Okay, nũndũ atongoi mei mekenga Akamba ĩ, ati nĩ right yenyu nũndũ mwĩvaa taxes for 60 years, syĩndũ isi yakũnwa. Ti sawa? For 60 years. Lakini Ruto, ĩla ũlikile no ambĩe kwikũna. Kũu twamba separate kũkengana na Ruto kana nũkũkengana kana ata. Number two, now tũsyoke to the main point, eh? Yes. Ya Kenya going to be first, first world. First world, eh? Country, yes. Nzomo, na ngwenda kũ rectify our analyst. Twongama vaa kwasya Ruto atũmĩtwe nĩ Ngai. You should clap for me badala ya kunichekelea. Number one, for 60 years, 60 years, ũtalĩte one, two, three, ona angĩ maitũ ona asyai maitũ maybe mayaĩ masyae. Kenya ĩnekĩte only 9,000 people in healthcare. Twĩsĩ twĩ October, ve kĩndũ kĩtawa SHA kĩna launchiwe last year October. Kĩkwĩte half of Kenyans, 26 million. Ti sawa? Compare for 60 years, ĩkuĩte andũ matavika 9 million, for only one year, oyu ĩkuĩte half of Kenyans, na ũkwĩthĩa ũkũnĩte focus yaku, ndwenda kwasya in 20 years isu ũkũweta, kana no twĩthĩa a very, I mean, a better country. Tũsyoke kwa kĩndũ kyetwa NSSF. For 60 years, kuma kyambĩwa na kya launchiwa, for 60 years, kĩna collected, na iti ũvũngũ kana kyaũ, that data is public domain, ĩna collected only 320 billion for 60 years. Ti sawa? For 3 years now, Ruto ena e collect 580 for 3 years. Close to double the number. Na isu ti syĩndũ tũneena sya ũvũngũ kana sya ata, it's in the public domain. Okay. Na wathi kĩla vandũ no ĩkitya. Number two, ngũ conclude nasya atĩ, oyu Kenya nĩtũkovaa. Ti sawa? Nenda kĩla mũndũ ose kalamu na kwĩka masavu make. If in 3 years we can collect 580 billion. Ti sawa, Erastus? Ketha in 3 years we can collect 580 billion. Term ya president yĩthĩa ya 10 years. Multiply, tũkethĩa tũkolokitĩte mbesa siana ata in 10 years. That's a lot, over a trillion. Ti sawa? Na wĩthi for two terms with a president. Twasye Ruto umala ũngĩ oke. Nũndũ isu nĩ system wekĩa, ti syake na ndaumalĩte asyo. They are not political. Those are systems zenye sasa hata akienda, ũla ũkalika akasyĩthĩa. Ti sawa? Na ũngĩ akũkalike from 2032 athi for 10 years. Okay. So in 20 years, kidogo. In 20 years, Nzomo, in 20 years, nzĩ ĩno itũ na nenda ũkambĩta vaa, nenda tũvoye Ngai pyũ, twĩkale na studio ĩkwĩthĩa vaa. In 20 years from today, that should be when? Today is 2025. 2045. Yeah. Tũikethĩa twĩ akũũ mũno, no twĩthĩe tũtonya ũvika vaa. Nakwĩa, mũsumbĩ ũla ũkethĩa kĩvĩlanĩ. Mbĩthukĩĩsye. Mũsumbĩ ũla ũkethĩa kĩvĩlanĩ, ndakethĩa ena sababu ya kũkova. Ti sawa? Okay. Na twasyoka katika maendeleo, ũndũ ũkũnĩte. Nĩngũtavya. Nĩtũkĩte, nĩtũkĩte maendeleo. Tafadhali. Nĩ sawa. Thank you. Mũinde, ũneeni wa president. Kilonzo esa kũthyũũkya mũno. Ũneeni wa president, kana wĩasya speaker. Nĩasya, Kilonzo vu alika nĩ dangerous, nũndũ vwĩvo nĩ ĩsaa. Wasisya ũneeni wa mũsumbĩ na kĩndũ kyu kya agenda ĩsu, na isyo nĩ narrative. Na wasisya katika bloggers make, ama propaganda, ala me social media. Message ĩla ĩkwete ũtunĩwa yonthe ĩalainĩte ũu. Kwoou mũsumbĩ akwete ũperpetuate propaganda ĩla bloggers make maseũvĩtye. Make maseũvĩtye. Ona numbers iu ya Kilonzo iweta, syonthe syumĩte kwa propaganda. Kwa wĩtha e memba wa Nĩw'o ngũsanga kana nũmwe ka andũ ala me behind the scene matatwĩtĩa, lakini o maandĩkaa. Kĩndũ kya mbee, myaka ĩno 30 ũkũelesya. Ndũkolwe kana Vision 2030 ya myaka 30. Na Mheshimiwa Ruto aĩ katika Vision 20, aĩ silikalini. Aĩ silikalini ĩvinda yu. E kwa ODM. Na etha ve andũ maminie Vision 2030, nĩ Mheshimiwa Ruto na Kenyatta. Matumisye Vision 2030 ĩla Kibaki wanengete nthĩ focus. Myaka 5 ya mbee vayaĩ kĩndũ yoo. Ya kelĩ, ĩla makambenia ya kelĩ maenda kĩndũ metaa Big Four. Mheshimiwa Ruto aumie Big Four ongela bottom up. Ii syĩndũ no syo imwe, lakini aitũngie na ĩtina syonthe. Ta yu asisya target ya manufacturing ya mĩtũkĩthya MSME, tũũ twa hustlers biashara. Amũsoma ĩkaseti mwane, enda imũsisya article ĩla nĩandĩkĩte wa thanthatũ. Nĩeleti ngawa isu. Ĩthangũ ya The Standard. Ĩĩ, ya Standard. Na kĩndũ kĩĩ, narrative ĩno ya Singapore ĩtianĩte vaasa vyũ na ũtongoi wake. Nũndũ Singapore ĩyuma vala yaumie yaenda ũtw'ĩka first world, kũyaĩ ũlũsani. Vai silikalĩ yaaĩthĩwa na scandal nene ta ila sya silikalĩ ĩla yĩ vo yu. Ĩla tũkwĩw'a Kilonzo itwĩa SHA nĩ collectĩte mbesa siana ũna, NSSF nĩ collectĩte mbesa siana ũna, ndeũtũtavya isi scandal ila syĩvo nĩ siana ata, na sya mbesa siana ata. Na ndeũtũtavya kana Singapore kwaĩ scandal siana ũu, nĩ kenda mavike first world. Nĩw'o Singapore yaumie third world yũvika first world katika myaka 25. Lakini andũ ala makwatawa na ũlũsani maiawa kĩwanzanĩ makoya, makathangwa makoawa. Oyu mbesa ila nĩ ũnenganwe State House nĩ mbesa sya ũlũsani, nũndũ isu no mbesa sya Kenya ikwete kũawa. Kĩu kĩtothya kĩkwete kũawa kya Kenya. Na wasisya history na siasa sya Singapore, vai vandũ vaĩ siasa sya mũthemba ũsu. Lakini tũkĩte vaa kwa agenda ĩla yĩ mokonĩ oyu na syĩndũ ii Mheshimiwa Ruto endeesye. Yes. Nĩasya we e katika ĩla twĩta full swing ya campaign. Ona kau measya opposition ndĩ katika campaign. We e katika full swing ya campaign. Okay. Na nĩenda Kilonzo atũtavye ũw'o, ĩla Mheshimiwa Ruto ũkũka Ũkamba kuma Wakatatũ. Atwĩe Akenya makaumaala maende makamwĩthukĩĩsye vate kĩtothya. Na itũnenga evidence kana andũ. Speakers, vaa sokonĩ va. Speakers wa ngili ngili. Vaa yu vaa sokonĩ va. Twone kana andũ makaumaala makamũshangilia we ta mũsumbĩ vate kĩtothya. Nĩ kenda tũmanye ground ya siasa. Nũndũ sio ground. Nũndũ kenda wĩ mũsumbĩ na no nginya wĩve kĩtothya kenda andũ moke mũkutanonĩ waku. Yĩmini kana nĩwaĩtye mũsamo ĩsio. Nũndũ kawaida. Kawaida. Mũsumbĩ athi vandũ, andũ maĩlĩte kũka kũmwĩthukĩĩsya. Vate kĩtothya na vate kũĩvwa. Nĩenda tũtavye kana andũ makooka vaa kĩwanzanĩ. Nĩtũka vamwe ĩndĩ. Vate kĩtothya. Na kĩla kĩngĩ, SMS vaa. Naisye, twekei kũvulany'a maandĩko na maũndũ ma mwĩĩ. Kula ikũnawa nĩ andũ. Na Ngai nũtwĩte na maandĩko matwĩaa tũvoyei, lakini tũthi tũkakũne kula. Nũndũ Ngai na maandĩko maitwonetye vandũ kana Ngai nĩ wa confusion. Vai vandũ maandĩko methĩĩtwe na confusion. Lakini ĩno ya vaa tũkeũvulanĩlw'a. Tũkewa atũmĩtwe nĩ Ngai, ũkewa ekĩte ata. Na narrative ĩno yatũmiwe mwaka wa 2022. Na kweekwa deception yaĩ mbingĩ mũno. Na andũ makengwa, na maimakũna kula. Na deception ĩno yaendee na ũtũngĩlĩĩlwa. Na ĩkũlyo ĩla twĩthĩwa tũyĩkũlya nene mũno, na asa nĩneena yu nũndũ wa andũ ma Gen Z, nĩ kana ethĩwa nĩ lasima kũtũmĩwe mbesa sya mwene nthĩ sya tax kũmobilize andũ kĩsiasa, na ti kũu kũmekĩa maendeeo, asu nĩ maandĩko meva? Nũndũ andũ onthe na atongoi onthe ala masakũawa nĩ Ngai, na Ngai nũsakũĩte atongoi. Asongoi ala matakwawa nĩ Ngai mesakwawa me na kĩtumi kĩanĩu vyũ, na makeka nesa, na mayavĩtany'a, Ngai aimatema, aimatwila nthĩ. Sisya ũtongoi wa Saulo, Ngai aũlea, lakini nĩwamũsakũĩte. Kwĩ ũtongoi wa Ndaviti, nĩtũkwona nĩwatongoisye nesa. Kwĩ ũtongoi wa Solomoni, ĩla wookie avĩtany'a na aumbũla asyokea. Kwoou wasisya history wa maandĩko, syĩndũ ii tũkeũtavw'a nĩ syĩna confusion. Okay. Na tũiatĩanĩa na ũndũ speaker waweta. Ĩĩ, wĩminu yayo. Vai vandũ Ngai waasakũa mũndũ ũkenganaa, na andũ mena evidence ya ũvũngũ. Nĩ asanti. Thank you. Na ĩndĩ atongoi, kwa ndaĩa nenda mwambe ũkwatĩĩa vau, twambe kwĩw'a na mwene nthĩ measya ata. Ithyĩ no tũũneena vaa, na mwana matũsyaĩĩsye, na ala matwĩthukĩĩsye kwĩsĩla kameme ka Mũtongoi FM, measya ata. Wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM, ngalĩko sya Kĩtui nĩ 103.3, ngalĩko sya, na ĩndĩ frequency ĩsu ya 103.3 yũkĩte nginya isionĩ imwe sya kaunti ya Masakũ, ngalĩko sya Makueni nĩ 102.9, na ĩndĩ ngalĩko sya Voi na kuu Mombasa, isu syonthe twĩ kw'o pia. Mũtongoi FM no wĩthukĩĩsye na mũtandaonĩ www.mutongoifm.co.ke, na ĩndĩ twooka mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi FM, na wathi vu nũkwĩthĩa ĩkũmbĩ ya siasa ĩmwe kwa ĩmwe, na ĩndĩ wooka ngalĩkonĩ ya TV, Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook, Mũtongoi TV stroke FM Official, YouTube, na namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Na ĩndĩ namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ kwaku, kwa ala masyaĩĩsye TV na mĩtandaonĩ, kwa ala ma radio, mwĩkũna namba ĩno, ĩla nĩ 0113809775. Nenda kwambĩĩa na Facebook, nĩ kenda nĩthi YouTube, na ndiminũkĩlĩlya na maũtũmani ma 23915, na ngũsisya mũtandaonĩ wa X. Nenda kũthi ĩmwe kwa ĩmwe kwa ala makũlĩtye makũlyo, nũndũ maũtũmani nĩ maingĩ mũno, ndisoma onthe, ĩndĩ nenda kũsisya ala makũlĩtye makũlyo, ala atongoi matonya kũsũngĩa kana mawoni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ. Twambĩe na mũtongoi Pato Mwani sana, ngwatanĩo ya ũlei ĩendee nesa na malea kũũngamya Kalonzo tawe flag bearer. Kalonzo akaũngama e weka, nayo Gideon ũsu ndatethya ũlei nũndũ we mwene ndena aatĩĩi. Kwanza 2022 eetasya kĩvĩla kya seneta atumbie nthĩ ta ĩkunia ya mboso. Na wĩnganĩsya Kalonzo ndakese ũvaka Kalonzo ndaka twĩkaemanwe. Nayo Kawai amũtavye aumanwe na Kalonzo nĩ mũnini mũno, na eo bado vai mũndũ ũnatwaa andũ Uhuru, vai mũndũ ũnatwaa andũ Uhuru Park, nĩnaĩ kw'o, na ĩndĩ Kawai anaisye kana andũ manekiwe kua matwawa ku. Jones Elijah, hello, Mister Nzomo, kya mbee nĩ shukran nũndũ wa platform ya Ĩkũmbĩ kwa ngũlye Ruto kana kuma tene ĩ family ĩsu ya Kenyatta, Moi na Odinga maĩva vau Kenya ĩtaavika third world country, na nĩmo matongoesye Kenya kuma ũkoloni mevĩte vau. Ũnũ ekũlya mo atongoi a Ruto kwasya ũkomana na Moi, ĩvinda ĩsu ĩngĩ mo maĩva mataavika Kenya vau. Okay, okay. Urban Joseph, andũ asu ma opposition maina agenda na makasindwa nĩ Ruto na over 60%. Benjamin Mulinge, sasa Kalonzo atatisha Ruto aje? Ruto will win by more than 65%. Kizito Musyoka, Eras, nĩvo nose mũsakwa ngethĩ sya atongoi asu. Na ĩndĩ vaa ve na ũtũmani wĩ vaa wa Mheshimiwa Damaris Maweu, director wa KEMRI, ndinavĩtya. Ngethesye speaker mũno, mwĩe nĩ two term, nĩ mũtũi wakwa vaaya kĩvandĩnĩ, balance no ĩmwe, 2027. A save message ĩno, 2027, serikali nzima yũkĩte Ũkamba kyumwa kĩĩ nũndũ wa maendeeo andũnĩ maitũ. Mwĩe enda nyũmba sya affordable housing vu Wote, my bedroom nĩ ambone, ndĩsĩasya bedroom syana nambone atetheke na andũ maitũ ma Makueni. Otherwise speaker mũseo mũno, na nengĩ tũkakomanĩa isesenĩ tũimantha ivĩla 2027 nũndũ vai kĩvĩla kya mũndũ. Ũsu nĩ Damaris Maweu. Na ĩndĩ Damaris wĩ na mwoo ĩkũmbĩnĩ. No memba witũ e kũmbĩ lakini ndĩsĩ na mwaka ũũ nĩwookie. E na mwoo mũno. Ndĩsĩ, Damaris, namna gani bwana? Ha? Aya, ũtũmani waku nĩwavika kũla kwĩ speaker. We are very happy that Kalonzo Musyoka was endorsed to run for the 2027 presidential election under Wiper ticket. Tũemeete vu ithyĩ, ũnũetawa Mesh Poa. Ben Kĩtangata Erastus o vaa Mũlolongo, twĩ vamwe, ngethesye speaker wakwa mũno Mbilu, na mwana ũsu ũũngamĩte na UDA eke ũtũkenga. Wasya lelũ wa Emali ũkĩa Ruto, akenganaa nũkwĩkĩwa lami na bado ĩyo nĩsĩlile vau, nyie ta ndeleva weethĩa nĩ maima mathei, mwa twĩsĩ Wiper twĩsĩ Ruto, na ĩndĩ president nũkĩte Ũkambanĩ, na lelũ ũsu nĩnatie vekwa site handover kwa contractor nĩ Mheshimiwa Mwengi Mutuse, Akimani Ichung'wa na ala angĩ, na ĩndĩ president nũkĩte Ũkambanĩ, na ũsu nĩ ũmwe katika list ĩla nonie ya syĩndũ ila ũkwĩtha ai launch. Leo Muinde ako sawa kabisa, siku zingine anaogopanga maanzo sana. Nde nũleize, hata Kalonzo waungane, watumia, hakuna mahali Ruto anaenda. Ukitaka kujua Ruto ni two term, ngojea Mashujaa Day, uone vile ithoko itajaa. Nimrod Mbai alisema yule mwanaume akuje atoe Kinengo kwa kiti na watu wa Wiper wamenyamaza. Ruto all the way ni Dennis Kilonzo kuma Katulani. Na ĩndĩ atũmĩte ĩla ĩsyĩtwa ĩngĩ ya Mbiana K, lakini ndienda ndiw'a ĩlika kwakwa, nyenda mũkaa masyĩtwa ũndũ atongoi metawa. Gen Z in Kenya are increasing in a big number, point one, with the help of, with Gachagua and United Opposition can win, Titus Musyoka, Jackson Kithuka. Mbee nĩ ngethi Erastus vamwe na atongoi maitũ ũlei me sawa ateo, nĩtavya Douglas kana Matiang'i nasiwe nesa na maikwatanĩthya Uhuru na Riggy G. Nĩtũkwenda mũno kwona Natembeya mĩkutanonĩ ya ũlei vamwe na Alfred Keter. Ruto is just uniting dynasties wenye alikuwa anawatusi wakati wa campaign. Tavya Mbilu nesa kana ĩvinda ya mbaĩ nĩyo yĩĩ, na mwana witũ nowe ũtonya kwĩnũkya Ruto. Embiwa ti Kalonzo, tũkakũnĩa Ruto, period. Honorable Danson Nzeki Erastus tinie atongoi asu vyũ, alafu tavya Kalonzo Musyoka eosa kĩvĩla vyũ. Ĩtu yĩĩ yĩ Ngai, na akekĩa emoji sya fire. Nzioki Lua, vaa ũvinzani mesũvĩe mũno nĩ ũvulwa mĩtũkĩ vyũ nũndũ ũndũ mwana Moi ũvulilwe nĩ Ruto. Kwoou mũtumĩa ũsu wa Wiper mane, mwana aku mbandĩke Kĩkamba kĩseo tafadhali, kana o Kĩsũngũ, kana Kĩswahili. Mumo Kioko, hi Erastus, vaa vai opposition Kenya, expect a huge fallout. Bwana Matiang'i and Wamalwa, led by Uhuru, remaining Karua, Kalonzo, DC, kana Kalonzo no chene, Wiper, haina strategy nzeo bado, kila saa opposition yenda siasa. Mĩthenya matavye mevange ũmbano twone. O mavange ũmbano woo. Emanavangie Wakatano. Watu wa Ruto, hapana, wanena naye. Huyu mzee anaishi Kenya kweli? Aya, Damaris, Dama, Kilonzo, umya ũvũngũ vu. Twĩna Kalonzo mpaka ose kĩvĩla kyu. Ti wavuna Ruto waku we, alafu kwandavye kana Ruto nũkũnengete wĩa. Na yu ũkasyoka ũkamũuma, waumana nĩkĩ? Shadrack Musyoki, huyu wa UDA naye mwambie, ground ni different. Lina, Lina akasya, Kilonzo, be serious, my friend. Eti Ruto anaweza shinda Gachagua Central? Now, you are poor political analysts. Kwa hii ground ya Kenya, Rael Nzwili, umekula ngapi kwa Kalonzo? Umekula ngapi kwa Kalonzo na vosa mũsakwa ng'o? Mwasa Joseph, Kilonzo, ĩndĩ no wĩw'aa ndithi. Aĩ Ruto atũmĩtwe nĩ Ngai. Pius Mulei, Kilonzo aekane na ũsu wĩ naw'o. Yeye, pesa iko kwa mfuko na amesaidika yeye personal kutoka kwa Ruto. So sisi bado. Alafu naona ameshika msalaba. Alafu uongo ndio mingi. Michael Githinji, Githinji anasema, mnatafutaga mtu mwingine mnakosa, mnaona. Okay. Hey, hapana. Joseph Musimi, huyu Kilonzo anajisikiza vitu anaongea kweli. Kalonzo ndesa, tumani ũsu wa mbaya. Pole pole, kanisi kana nĩ ngũ scroll nĩwone. Nĩ wa jamba. Aya, katwĩnzomie. Maũtũmani makwa ma Facebook wĩ mamba kwĩtha. Okay. Samson Musyoka yu wambĩa na iwe. Kana nĩmanthe ũtũmani ũngĩ. Mwema Chris, Mwema, vamwe kuma Mua. Siasa sitũ nĩsyo ũkavila nũndũ after Ruto vai mũkale ũngĩ. Eka mwana wa Moi. Kĩĩmanĩ vai mũndũ oyu nĩsyo kĩtumi Matiang'i umĩlĩte vo 2032, kĩĩma kĩeya mũndũ either mwana wa Uhuru kana Kibaki. Oh, okay. Aya, maũtũmani atano, nĩkenda nĩthi YouTube. Wenzomie ũtũmani waku no wĩtĩkĩle nzome wongi. Mr. Raz, I'm a one term supporter. Ngelesi speaker Mbilo, na nĩmũtambwĩte mũno, thĩna wakwa no ũmwe, sija wĩwambĩe kwĩtya mbesa. Mbesa hujakula. Anyway, pole. Lakini, anyway. Gift Muthusi, nĩnamũkethya atongoi twambĩe naku Erastus Ngelesi speaker witũ Makueni, ethaa ene vaasa Mwinde na Kilonzo, wa one term. Nĩtũngĩlĩĩla o ĩngĩ kana mũndũ atw'ĩka wa Ruto esĩlaa training ya kũkengana kĩla ndatĩka, yaani Ruto aendee na kũete mbaĩ yake vamwe na at the same time aitũma atongoi Akamba maendee kũaany'a Akamba. Kilonzo no ũndũ ũmwe, no ũndũ ũtaweta ũkweli. Aneena ũu nĩ kana ndakaeke ũkwata marupurupu. Nĩwĩsĩ nesa nĩ one term na Kalonzo nĩwe next president. Dagoretti twĩ Ĩkũmbĩnĩ. Asante. Aya, ũtũmani wa kelĩ nase nĩsoma matũmani atano. Mũndũ ũnwĩtwa producer Timo, producer Timo. Easya, Mwinde maandĩko metũmĩka mbaka mũthya, na ũla wĩ kũtũ nĩ ew'e. Wa katatũ, Samuel Mbũthĩ Njeru, Erastus ati Ruto ametumwa na Mungu, kwani ni Mungu gani huyo anachukia Wakenya hivyo? Aki Kilonzo, si unachekesha. Hashtag one term. Hashtag Kalonzo tosha. Josephat Muthama, tavya Kilonzo Ruto atũmĩtwe nĩ ya opposite ya kũtũmwa nĩ Ngai. Ngwatanĩo nĩ ya Gachagua, Kalonzo will be the DP wa Ruto in 2032, Kalonzo will be president. Ai, maeke mũsyĩ. Oh, ũũ ti mheshimiwa wa Kalama ndiona Ĩkũmbĩnĩ ũmũnthĩ. Yasya Kalonzo aketha president 2032, na ĩndĩ aketha deputy wa Ruto 2027. Erastus, ye Kilonzo Ruto akenũka kwakya. Wa mũthya, andũ elĩ ma mũthya, Samson Musyoka, Ĩthookwe ĩkausũa andũ nũndũ kĩtothya nĩ kingĩ mũno ngalĩko isu. Nake Festus Kilei easya, na kwa kweli Akamba twĩ enemy ma maendeeo. Yu analyst ndakwona o syĩndũ nini Ruto wĩkĩte itaaĩkĩka. Amanthĩthĩtye ũvũngũ wa Ruto na ndena evidence. Kwa kũlya analyst kana Uhuru Park, kana venaĩ kĩtothya. Aya. Ũthea kũlya kwani Uhuru Park venaĩ kĩtothya. Asante sana andũ ma Facebook, andũ ma YouTube, ninyoo nĩnoka kana mbe o refresh nĩkenda none motũmani menyu nesa. Aha, okay, thank you. Nĩsyoka nĩsyo inũa. Okay. Aya. Twambĩa nao, twambĩa nao. Ũsu nĩwaumana. Musyoka, according to Kalonzo wa Munyoro team, Ruto, Uhuru, Raila and Gideon belong to the same WhatsApp group. We don't trust Uhuru in our opposition government in waiting. David Mutinda, Erastus kwa kũlya Kalonzo kana we ekũya mũsyĩ atasya andũ ma kwake, atavasya andũ ma kwake ũu na mwĩmwĩthukĩĩsya. Aki Erastus, ona kana kala kanini kayĩthukĩĩsya ũneeni wa Kilonzo. Danson, mwa Kilonzo nĩkwĩwĩa tei mũno, mo we wĩ 10. Aya, yasya nyinyi watu wa UDA ni wa uongo. Enyewe Ruto amewaambukiza wote. Uongo. Cosmas Muthoka. Nake Cosmas Mutua Erastus. Si siasa. So, we uko like tuongoze 35 years ni Ruto. What are you telling us? Wasyoka waumana na ivau Lewis Mwendwa, siasa syĩthaitha na feelings ino yu. We. Aya, tũke kwongea siata. This man is He is not saying anything at all. MCA James Kimanzi. How? Ai, we, ĩswĩsaa ũvĩtũka mwa. Tamũandĩkĩte naĩ. Aya, ũmũnthĩ mũnengere valũa kyũmũ vaa nũndũ ũmũnthĩ ĩla mwandĩka mbingĩ vaa YouTube, mwĩ matusi. The reason Kenya did not default loans is due to World Bank and IMF refinancing, not a cleverness of Ruto. Okay, what are you talking about, Kilonzo? David Mutinda, Kilonzo mwa, wĩna thĩna mwingĩ ethĩwa wĩkathĩa Ruto, mwa kĩu nĩ kĩseve kĩvĩtĩte. Okay, nĩendee na maũtũmani ma YouTube. Ve mũndũ ũkwasya, Erastus. Hapana. Okay. Tell Kilonzo, 2027 atakuja kuuliza Kalonzo job akiwa president. 2027 ũkathi ũkũlya, yani, kuya kwa Kalonzo president. Kalonzo the sixth, Joel the species. Esther, Ruto nowe ũtonya. Kalonzo ndatethye mwa, anatwaa kĩvĩlanĩ e mũnini wa mũsumbĩ, na pia Gachagua anatwaa ovo, na mwana ũsu anaumaa Akamba mũno, lakini naenda kwĩfanya nĩ mũlilwe. Ũno nake asya Kalonzo atonya kũtw'ĩka mũsumbĩ, Wiper vatena ngwatanĩo. Wiper mwenda ngwatanĩo. Ndĩsĩ kana Wiper ĩmwanĩkĩte Mbilu. Joseph Mutua, Erastus kũlya mũna ũsu wa UDA 500. Unaweza anza kazi gani nayo hapa Kitengela? Tunatambua SKM the sixth. Okay. Nake mũndũ ũnwĩtwa Kalonzo no ũtonya kumya Ruto kĩvĩla 2027 nĩ 2027 nĩ Kalonzo. Ruto tutamkimbiza. Nake ke emoji sya kũsemba. Erastus kũlya Mister Kalonzo athũkũmaa na UDA ta kyaũ? Tony Katz, Kalonzo tosha, Ruto home, Charity Nguti. Kalonzo is an mwenyezi wa thiwende. Kilonzo, you need to understand Kenyans. We know liars. Harrison Kasiula, 27 Kenyans will not vote for policies, but rather protest vote to send Ruto home. Maũtũmani atano va, kenda nĩ sikwa ilĩ, itatũ, kenda, ĩmwe, itano, nona masaa masembete mũno, kenda twose simũ na twĩminũkĩlĩlya na ndambũka ya Ruto Kamba kyumwa kyũkĩte. Kĩthĩ spika mũno na ũmwe ekale vaasa na Kilonzo. Andũ ma UDA mena veva wa S dash dash dash. Syĩndũ imwe maandĩkaa vaa. Onendaa ndiĩsomi sikonde. Ngethi spika na Douglas Mbilu na wĩmwĩa aendee nesa na ithyĩ ma Makueni constituency nĩwe twĩsĩ ta mũyumbe ũkĩte 2027. Yes, you have talked about SHA and large registration turn up. As far as I know, everyone over 18 years has to have SHA, half or almost the spouses and kids in college who are dependents to the member. Oh, ũsu asya, for example, yu ta Mbilu ĩsaithĩa ena dependents aingĩ nthĩnĩ ungu wa SHA. Nĩkwatie mwamwĩlewa etwa Eve K. Nake Joel, Joel nzomi ũtũmani waku we. Aya, kana refresh, no sema ũtũmani angĩ atano vaa. Ũtũmani mwatũmĩte maingĩ vaa. AIC, ũnũetũmĩa akaunti ya AIC Kajiado Revival Choir. Wosie akaunti ya kanisa nĩyo ũkũtũmĩa ya kwaya. Hello Erastus, tavya Kilonzo, oyu kũta Ruto no ta kũta mũmai. Pesa lazima tukule, lakini fomu ni one term. Jackson Mutunga. Erastus, Kalonzo tosha, 2027 ni Kilonzo ni mola wa Ruto ni one term. Kalonzo tosha from Muthaiga. Kwani Kilonzo anaishi Kenya gani? Jamani, Daniel, kwa kũlya Kilonzo thĩna wake nĩ mwaũ, kana nĩ nũvũni? Avũnĩthĩtw'e nĩ Ruto. Wa mũthya, Erastus, tavya Kilonzo aeke ũkũnĩa mboi ngitaa. Na ĩndĩ, asu nĩmo maũtũmani ma YouTube. Na ĩndĩ maũtũmani ma YouTube makĩla mũno, ndinamanya nĩkĩ ũmũnthĩ mesemba mũno. Na ndosie maũtũmani ma 23915. 23915, nĩ kenda nose simũ. Kalonzo bingwa, juu huku kwetu tunakaa Wiper. Ni nguza giza, Mũtomo ĩtumo. Ĩkũmbĩ yendee nesa, ĩndĩ nĩseng'a mũno Kalonzo aithonga mbaĩ kyandanĩ. Nĩ mũlu kuma Kyase, nĩ Makueni. Ngai ti wa siasa. Ũsu ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Nĩ Joseph Nzioka. Ngethi atongoi asu elĩ, na ũindavĩsya mwana ũsu wa UDA ekũmaelĩka. Kwa kũlya Kalonzo silanga wa Thwake, mũndũ wake aemie ũmina nĩkĩ? Okay. Maũtũmani, nĩsoma maũtũmani 10. Kenda twose simũ. Hapana. Kalonzo tosha, nĩ mũtui kuma Tũlandũli. Tavya Kalonzo. Hapana. Nĩona tũyĩandĩkwa masyĩtwa ma ala methi Mashujaa Day Kitui vate masyĩtwa andũ maithi sherehenĩ ĩthookwe. Oh. Mwĩka kũandĩkwa ala mũũthi kũũswĩa Kitui, yasya mekaandĩkwa. Mwĩnde asya kĩtothia. Mwandĩkwa mũnewe kĩtothia. Aya. Nĩ mũtongo, Ruto mwisho wake ni Kalonzo, ni Dennis Kĩtheka, ni Oh, hi Mũtongoi, sorry, waandĩkĩte Mũtongo, but nĩ Mũtongoi. Ruto mwisho wake ni Kalonzo, ni Dennis Kĩtheka, nĩ ngalĩko sya Kibera. Nicholas Mulo from Nairobi, Kaloleni. If the opposition will not support Kalonzo as a president, then Ruto, even three terms is okay. Uongozi wote hutoka kwa Mungu. Alomi 13, mũsoa wa mbee kũvika mũsoa wa 12. Maneno ya Kalonzo ni ukweli. Geoffrey Isika, we Kitui. Erastus, please. Watu kama Kalonzo, tell them if they have nothing to tell us, let them stop coming there, 'cause they are misleading. Mutunga from Mbone. Hello, ni Evans kuma Miambani, Kitui Central. Kalonzo nowe president ũla tũũsakũa 2027. Aya, maũtũmani angĩ mavũthũ nasya nĩsome 10, lakini maingĩvĩte. Aya, kanisome atano imoka. Lois Mbũmbanĩsye simũ nĩsyo nũkĩte osa. Kura za Ruto Mount Kenya ni chini ya 10%. Erastus, ngethesie atongoi asu mũno. Then wĩndavĩsya Wiper, andũ ma Wiper matavye Kalonzo athiũke Kenya yonthe mbaka mũsyĩ kwa Ruto. Meke ũthiũke Ũkamba na Kĩkũyũ. Ũvathũkanu na ũu, Ruto akamanyorosha kwakya kwakya nĩ Makau Nzioka kuma Manyata Kangundo. Ũtũmani wa katatũ, Kalonzo, tũtavye sivitalĩ ya Kitui ĩtena X-ray kuma last year, SHA ĩtonya ũkũuna mwene nthĩ ata? Ona kana nĩkĩsĩ tũendee naĩ nthĩ ĩno yitũ. Hakuna sitting president amewahi kuingia term ya pili kwa urahisi, hata Kibaki mwenyewe. Aya, ũtũmani wa mũthya. Ũsu nasoma, atũmĩte savalĩ mbingĩ. Tũke kwa mũndũ kwasya Kalonzo. Nasoma ũsu. Okay. Mashini ya mbio kwa. Aya, mũtongoi ũsu ũkwĩtwa Kalonzo eonekana nĩ mũĩve kũthoosya mbaĩ ya Akamba na ndaĩlwe nĩ kũnyuvwa kũtongoesya kĩvĩla ona kĩmwe Ũkamba Mũngũti ngalĩko sya Matũngũlũ. Aya, nenda kwosa simũ yu. Maũtũmani nĩamba ũvikya vau nũndũ wa masaa ndisoma mbee wa vau. Nenda tũvikye vau maũtũmani menyu kwĩsĩla Facebook na YouTube. Yu nĩenda tũthi ĩmwe kwa ĩmwe twose simũ. Nĩenda simũ, wakũna simũ theesya wasya wa TV kana redio nĩ kenda twĩw'ane. Wakũna simũ yaku, theesya wasya wa TV na redio nĩ kenda twĩw'ane. Nĩetele simũ Peter Mũthĩni asya nũsyaĩĩsye, Sami Ndeti asya Kalonzo eka kũkũnĩa mbũi ngitaa. Na ĩndĩ ĩsu nĩ kwĩsĩla page-inĩ yakwa ya Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Benjamin Nyolo asya Kilonzo anapoteza Wakenya. Kindly let's ignore him for a better prosperity. Ngethesye my friend and my speaker Mbilu, aume ma UDA methĩawa masomete ũvũngũ. Oyu vai kyenga, serikali yũkĩte Ũkamba nũndũ kaa nĩkelĩlĩkile. No ũla mũteti mwĩsũkũe wa Ndũti ovaa Mũlenyũ Royal. Lois, twĩ na simũ. Hello, Mũtongoi. Erastus. Watinda ata? Nesa mũno. Nĩneena nawe umĩte va? Neenete Nzioki wa kuma Kathonzweni. Ndisoma ũtumani vuka Malaki ĩthiwa kalaatĩte mũnuka mĩtũkĩ mũno. Yĩ? Kana athi atĩ? Ĩĩ. Ikwasya ĩ. Ĩĩ, ongelela wasya. Nũmbĩw'a? Ĩĩ, ngũkwĩw'a. Ĩĩ, na mĩtambo yenyu nĩkũka kaingĩ kwethĩa yambĩte tũlũlũ twĩ kĩndũ kwĩw'a. Oi, nũtwĩw'a? Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no navĩthya mathi ma waĩ vaĩ. Ĩĩ. Mailonza ĩ ombola nũndũ no kũamũka kwakya naw'a Kalonzo asya Ruto tosya na mayaĩ waĩ ũndũ mekwĩka. Kwoou ĩkũna kĩndũ nĩkũnaa ombola nũndũ kwĩsa kũma wĩo. Ko kũnaa ũtũle mũongo wĩthĩe ndĩkũma. Kũma ikakũna mũno. Ĩĩ. Siasa ivĩndũkaa ndatĩka kũthi ĩla ĩngĩ. Ĩĩ. Na ĩla mũsumbĩ ũkwenda ũtũetee maendeeo, na akyasya atete syĩndũ sya ũvũngũ, mũsumbĩ ndesete na mũnuka wa ũi akenganĩte. Ti kĩvĩsĩ na nĩ mũndũ mũima. Ĩĩ. Ekai yoke atũnengele ũndũ ũnengaa kĩmoseũvya, ĩĩ, kĩmanye ona amina amina myaka 5 kana 10 watũkengie tĩkethaa tĩsĩkĩ. Okay. Lakini kĩla kĩvata ũndũ wa kĩvĩlanĩ, na ewe mũsumbĩ waĩle ũtũnengele nũtwete. Ona ethwa kĩivo. Thank you. Atĩa nĩsyo no kĩya no tetĩkĩla. Ĩĩ. Ũsu kyo ũndũ. Ti mũvea mũno. Na ithyonthe tũyĩthukĩanĩsya, twĩkoneena ta tũkwenda ta tũvikĩla mũsumbĩ tũkamũkũna makovi. Nĩ mwana wa mwaitũ. Thank you mũno mwana wa mwaitũ. Aya, thank you. Simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Simũ ya kelĩ. Mheshimiwa Ndwiki, no ũtũmani waku ngũsoma. Hello, Mũtongoi. Hello. Ũsu ndiũmwĩw'a. Twose ngetiwa. Aya. Simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Hello, watinda ata Erastus? Nesa vyũ tũiwe. Nesa vyũ. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, ũneeta Reuben wa kuma Ungula, lazima ndi mwene. Ĩĩ, umĩte va? Lakini umĩte ku Ungula, lakini ino wa kwa Vonza. Kwa Vonza, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. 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 Mwana ũsu kwasya UDA netoka mũmũkũlĩkũlĩe mũno nũndũ yu ĩngĩ nĩwasya mathũkũmĩte. Mũkũlya nũkũsũngĩa. Ve nzĩa ĩngĩ ya vaka ĩva nĩyakwamie. Ve lelũ umĩte kwa Vonza ũkathi kumale kũtha Kyandũla. Ĩĩ. Itũ yu andũ manengene maandamano mevinga lelũ nĩwathũkie vyũ, ndũyatemwa, ndũekwa lami, wasya nũekwa lami. Aya, nũsĩ wasya nũkĩte wa matukũ 20 vaka tũkenge. We nĩ sawa katũkenge, lakini we ĩthĩa yu maendeeo asu nĩweka. Ĩĩ, ndia kama ve vangi president no Kalonzo ingo mũndũ ũngĩ. Kaingwa mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, no we. Asante. Simũ ya katatũ. Syũkĩte nesa. Nesa nda. Simũ ya katatũ nĩ yaũ? Simũ ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Josie. Mauya wa Tito, ĩ. Ĩ, kũko no kũseo. Ngĩ nĩ mwatinda nesa? Ĩ, tatinda nesa. Karibu vaa ĩkũmbĩnĩ. Ĩthyĩ. Ĩkũmbĩ nĩw'a tũendee nesa. Asante. Weeka nesa, waete mũchanganuzi vu nesa. Evo. Ũndũ vaĩlĩte. Yu ĩ. Kalonzo akakwatwa kw'oko na ĩneesi ĩla meũthi vaya Uhuru Park, methi makye Kalonzo. Wĩsĩ ĩthĩa ithyonthe ĩtamanya mũla ũkwĩmba atongoesye ũvĩnzani kĩkwĩtio kĩvĩla kya ũsumbĩ Kalonzo. Ĩĩ. Lakini weethĩa yu nĩmatũtia na makũlyo, nũndũ yu kembwekye nĩkasya kwethi nake ete conference yake, ete andũ make moke mpaka Kalonzo masyoyo akamulĩla kw'oko, we tĩkwata kw'oko. Ĩĩ. Yu kau nĩkeũtũtiaa kĩndũ, nũndũ andũ aa ĩla methi vaa mesanĩ. Ĩĩ. Vau tĩkeetĩ ndiĩsĩ vakathi ata, nũndũ ve ĩkũlyo nĩnakũlilwe ĩla ĩngĩ, vakai o ũndũ vaendaa ĩ. Ĩĩ. Vakatw'ĩka ti Kalonzo ĩ. Ĩĩ. Yu tĩiva nũndũ nĩ memba matwasya. Ĩĩ. Na ndyasya kĩ, O andũ aa ma kĩĩmanĩ nonaa saa ingĩ ta menda ũtũkyenga, nũndũ nĩona ta menda ũtũkyenga, nũndũ ĩmene 2032. Kĩvĩla kĩĩ vai mũndũ ũkenda e mũsumbĩ na akenda vayũka mũsumbĩ India. Ũndũ Ruto ũkwosa kĩvĩla kĩĩ. Andũ aa ma kĩĩmanĩ matonya enda maienda ũũngamya mũndũ ĩkana anange kula. Okay. Ruto ĩkana athi, ĩkana athi o tamu ilĩ, na ĩndĩ kĩvĩla maimanya vaa 2032 nĩmekũũngamya mũndũ wĩsa ĩthĩa me strong. Ĩĩ. Na tĩyaĩ avu. Kwoou andũ aa tĩyaĩlĩte ũmevoka mũno. Okay. Nĩtaĩlĩte ĩnda twĩsũvĩĩte na ndyasyo mbesa ii sya sila ĩ. Ĩĩ. Nĩnoonie andũ aa ma mota, nĩ nzeo wosa 500, nũndũ ve amwe mosaa 500, makekĩa mauta kamota 500. Ĩĩ. Na kũituka aiĩva. Aimina o vakuvĩ nusu mwei ũtosa ĩngĩ, na ĩla wesa ũthelelwa ayosa ĩngĩ. Kwoou no itethanga syo vandũ, nũndũ iitethya andũ aa me na mbesa mbingĩ, isu no sya Airtel kĩmwe. Thank you mũno, mawĩa wa Tito. Simũ ya kana, simũ ilĩ yu nĩ kenda tũmine. Simu mbili. Erastus Kitui nĩ kũseo, ngũlĩlya mũtumĩa ũsu wa UDA aumasya these numbers va? He is lying more than Ruto himself. Joshua JD Kitui. Hello, Mũtongoi. Erastus. Watinda ata? Ndisĩte nesa nyie. Ĩ, wĩtawa ata na umĩte va na wĩmbongelela wasya? Oh, nyie nĩtawa Steve Kainya. Oh, Steve Kainya kuma Massmart. Nĩ wosu. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ ũmũnthĩ, simũ yaku yalika. Ũtindaa ũingũlya nĩkĩ ĩtalika. Nĩenda kũaddress mũndũ wĩ Kilonzo. Mũtavye. Kilonzo etũkenga mũno, e very realistic. Yĩngĩ namũkũlilye yu, ũtindaĩtye empowerment ĩno ya mũndũ anengwe 500 ĩ. Anengetwe ele ambĩa viasala myoo vaa Masakũ ĩ. Na ĩndĩ yu, andũ aa ma Wiper ĩ. Makwatĩlĩla vu makwatĩlĩla, lakini maisũva Gachagua aĩso tũkeũka, tũkĩtovika ũkũna ikula. Ĩĩ. Ĩĩ, ndakesona eka ũndũ ũngĩ. Asante. Aya. Mũvea mũno Steve Kainya. Aya, wa mũthya. Wa mũthya nũũ? Simũ syoka nesa. Enda wa mũthya. Ĩsome ũtũmani ũmwe wĩ vano. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Benjamin Mwendo, e kũu Ilovi. Ĩĩ, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Asante, nĩenda ũkũlya atĩĩ. Ve mũtinda na mũkũndũ ũtaalea ũkũndũka? Akamba maisye ndaema ũkũndũka. Kwoou tavya Kilonzo aeka ũkũndũw'a. Nũndũ mbaĩ ya Mũkamba ithyĩ twĩthooaw'a nĩ ũvũngũ. Ruto nĩ mũndũ ũla ũwaĩte ũvũngũ mwingĩ mũno. Na ĩtwaĩle ũmantha ndawa ya ũmũita, na ndawa ya ũmũita no one term. No one term. Ĩyenũkĩte tene tene. Na kethĩwa Kilonzo akakengwa ũkĩkũngama Ũkamba. Na yellow kana langi ũngĩ. Ketha ti ungu wa mwavulĩ. Ndakanoe ayũka ũneena vala ve mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ yu Mũkamba ĩwaĩle kwonany'a wendo na kũmũsakũa Kalonzo tawe mũsumbĩ witũ. Okay. New'aa aneena ngewa ĩngĩ ya SHA, nĩenda ũmũkanũsya kabisa, nĩmwĩe SHA ndiũthũkũma ũndũ we mwene ũkũtũkenga. SHA ũtalifaĩtwe kuma ina kasivitalĩ kala ka nthĩ nĩ level 2 na 3. Ĩĩ. Wathi level 5 and referral hospital ndwĩtĩkĩlwa. Ĩĩ. Kwoou ũsu nũnenge mwananchi thĩna, nũndũ mwananchi nĩkwĩthaa atesĩ kasivitalĩ ke vandũ nthĩ, lakini wĩthaa esĩ sivitalĩ ĩngĩ yĩ vandũ vangĩ. Ĩĩ. Kwoou ũsu nĩ ũvũngũ, aekane na ũvũngũ. Okay. Aya, nĩneew'a aneena kĩndũ kĩngĩ kĩkwĩyĩta Hustler Fund. Yes. Ũmũnthĩ Erastus ngaũnenge silingi 500. Wĩ mũndũ wa viasala. Ũvingũa wĩa wĩva? Okay. Vayingwa. Kũu syĩtethya. Ũkasyoka ũkanenge kĩveti kya mũndũ silingi 500 akeke shopping ndukanĩ. Oka na lĩu wĩana ata? In short, yaani, Hustler Fund yakitie kũete ũmasikini vala ve mwananchi wa ũla wa nthĩ vyũ. Na nyie ngũlya Kilonzo na andũ make na timu yake. Ĩĩ. Etha maikwenda Kalonzo, mamanthe mbaĩ ĩngĩ mathi mekale vau mew'e mũyo nũndũ nũnonie Ruto aenda amantha Raila nĩ cousin yake. Ĩĩ, wĩmina yu. Anathi amantha brother wake wĩtawa Gideon Moi. Andũ aa ndaĩle kũweta nĩ, yaani, ketha ve ũkabila, nĩwe chairman of tribalism. Okay. Na twaĩle ũmũng'oa kwanza mapema. Kwoou mũtavye matukũ 10 mwei wa 8 2027. Makaina wĩ, makawina wĩ mwine. We. Ĩĩ. Tũkamina wĩa na twĩkala vu tweteele Kalonzo atangase. Asante. Ĩĩ, na ĩmwe ĩkĩketha yĩ nthũku mbee wa tũ o tũ. Asante, nĩweew'a. Aya. Nĩ mũvea mũno, na ĩndĩ asante sana andũ ma simũ mwakũna nesa. Ũmũnthĩ vate ma delay. Maũndũ moka sawa sawa. Lois, tũũngamĩlye vau tiw'o? Yeah. Tũũngamĩlye vau. Asante. Aya, ũtũmani ũmwe wa Mheshimiwa Ndwiki vaa, MCA wa Mlolongo Syokimau Ward. Aa nĩ amwe katĩ wa aheshimiwa ala matakosaa ĩkũmbĩnĩ, na yu ve ũtũmani wa ndũmĩa. Na nũseo ngaũsoma. Erastus ndavĩsye mũatĩĩi ũsu wa UDA aeke ũtinda ayasya e vau kũsomethya mwene nthĩ. Mwene nthĩ nĩ mũsomu kũmũsinda. Ujuaji ũsu nĩw'o wĩtawa in quotes, ũkasongo. Ũkasongo mtupu. Presidential term is 5 years as per the constitution. Ũsu nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya Mlolongo Syokimau, vea Kamavuko kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ Alex embea e nthĩnĩ kabisa wĩ kũvĩ. Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani maku na simũ syaku twĩvika vau. Maũtũmani angĩ tũkaendeea wakyumwa twekiwa yĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ĩndĩ kwa oyu, nenda kũnenga atongoi aa ndatĩka ilĩ ilĩ kĩla mũndũ. Enda wĩthĩa nĩwosũngĩa na tũiminĩa ndambũka ya President Ũkamba. Speaker, maũtũmani moka maingĩ. Wenda nĩsũngĩe maũtũmani? Nĩsĩ na wekũlyo wa kũlwa. Monthe moka kwakwa. Mũno, Ndinakũlwa. Ndinakũlwa, ĩndĩ you can comment. Ũtũmani ũsu nĩ valũa mũandĩke, na weka research yaku, na ndikwenda ũlikĩlĩla mboka ndue, mwene nthĩ nĩwaneena. Thank you. Asante mũno. Very brief. Yeah, eka nĩsũngĩe. Kilonzo. Na kwambĩa vu ve MCA ũsu. 2 minutes, kindly. Na ngwenda kwasya kana nĩwĩsĩ no ũseo ĩla tũkwasya twĩthĩe mbaĩ, twĩthĩe twĩ serious. Na 2027, August 15th, nĩnambũkie mwana ũũ. Na ĩmbete aũme a mũonza mekalye ngalĩko ĩmwe. Na tũkamanya vu ũla watethasya Kalonzo nũũ, ninyie kana nĩmo. Nũndũ yu tũkwasya Kalonzo e fit 2022, ona wasya Ruto aim yake nĩ kũmũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ 2022. That is the reality. 22? 2032. Nũndũ oyu alika serikalini, katika timu isu syonthe, no Kalonzo presidential candidate. Ona Ruto akumala, nowe mũndũ ũla wanene ũtiwa kĩvĩla. Na yu twavika vaa twekala tũkakũlany'a, nũũ ũla wakengaa mwene nthĩ, ninyie kana na atongoi? Number one, eka namba ũsũngĩa ĩkũlyo ya kũvasila andũ kũikwĩka atĩ, ũndũ nani wambĩĩsye na kũngũlya, no wambĩĩsye ũtanaandĩkwa andũ. Yĩva? Kũvasila andũ kũka katika mikutano ya president. Wĩ vandũ. Mane mbesa. Ve ũmwe kwanza ve mũsyaĩĩsya wasya Kitui maendee kũandĩkwa masyĩtwa. No, kũandĩkwa, ala makwandĩkwa nĩ kwatya ma Lagion, nũndũ the space is limited. Kwa ala makathi kũya Lagion, auma kĩwanzanĩ, na ka mwana nĩ katiti. Kau ona kawaida ona vaa town mekaa kũandĩkĩthw'a ala moyũlika. Kĩwanzanĩ kĩkethĩa open, na nĩngũtũma our analyst akatũma metho. Tyo woni ũndũ mekie uma baby kama akoma kĩwanzanĩ. Kwa hiyo kwĩ timu syumĩte na kũu nĩke mangũnĩa simũ ngeyomea. Kethĩa vatonyeka, kyũthi kĩwanzanĩ tene. Nũndũ nĩsĩ kĩwanza kyu ona ve andũ makakoma vu matemeve. Matemeve, mendie tu kwetela mũsumbĩ mamwone. Na nĩwĩsĩ ĩsu ĩkethĩa national event. Na ĩ national event no ũseo Akamba moyumĩlye, nũndũ tũyaĩsa kwĩthĩa na national event ĩendete vau Ũkambanĩ. Aya. Number two, Mwende nĩkwatya nũkosete tu forum twĩ vaa mbee nĩneeneaa ũvoo wa corruption. Na ũũ ti ũvũngũ. Kenya cashiers before nĩmanatũmĩaa mask. Twĩ oyu Ruto nũnakimie corruption na almost 90%. 90%. Na ti ũvũngũ tũneenea, ũũ Mwende ũkwenda ũkenga andũ corruption yĩ ĩũlũ. Oyu twĩ suo Mwende athi National Park, ate na M-Pesa, ndalika. Akenda ngalĩ yake, transaction ya NTSA, ate na M-Pesa, ndamĩvĩkya. Immigration passport ndosa ũte na kĩvande, the same thing. Na Ruto, syĩndũ isu syonthe sinakũnawa cash, na Ruto nũnookie eta digital platform. Na yakima corruption nesa. Kwoou Ruto ti corrupt. Kĩngĩ nĩ kana propaganda ĩyo kwasya tũneena, isu ti propaganda. Processing NSSF from 6%, I mean, to 6% from employer na 6% from employee. Nĩyo ĩrĩsĩte mbesa isu. Nũndũ tene sinauma syo ĩla makĩa 1700, andũ angĩ makumya 500 na andũ angĩ 600. Ona same to SHA. Oiwasya ta mũsumbĩ, SHA akekwĩva almost 60,000, isn't it? Okay. Tene anevaa only 17, tiwo? Na mbesa isu syonthe siendee na ũvakuana. Number two, ngũsũngĩa Pe kũlya kũlwa mũno Kilonzo. Yes. 500. Thank you. Nyombe ndosũngĩa. Na nendo mbĩthukĩĩsye nesa mwene nzĩ, nakwĩa, nĩnena from a point of entrepreneur na mũndũ ũtandĩthya, na ũtandĩthya mũseo, ti ũtandĩthya wa wasiwasi. Mũndũ wasya 500 nĩ manini, ũsu nĩ mũndũ wĩna ngũlũ. Yu mwana ũsu wanena simũnĩ kwasya 500 nĩ manini, nĩ mũndũ wĩna ngũlũ. Number one, ve ũngĩ wa kũnĩa mbee wa bodaboda. Bodaboda siwo makũlye monthe, motorbike isu mbingĩ ti syo mekaa kũhaya. Na wendaa kwa mwene ekwĩa Erastus, ekwĩa mũndũ, nĩ kana umalye bike ĩsu ndiye 300 makwa kana 400, machaji ya between 300, 350, 400. Kũimaanisha ketha wĩna minimum ĩsu ya 500, no wose kivikivi ya Erastus, na wakwata mauta ma lita 1 na ũkambĩa mũthenya waku. Na ve ũmwe wakwa na simũ anena kĩndũ kĩu. Tũtaxi tũu wonaa vaa taoni tũ Uber twonthe twĩvawa 900 to 1500. Na ũkwĩthĩa nĩna mark, na and I have my driving license, na nĩna mark ya kwosa ona 17, 2000. Nũndũ 500 yĩthĩawa minimum. Twĩasya kĩla mũndũ ekĩtwe vau. Na nĩyo twĩaa mwene nzĩ, ona andũ ala matesaa matumbĩ vaa stage, ala yu mendee na ũthaũkya matumbĩ o imambĩ ũtee andũ vaa saa 10. Kĩrĩti kĩmwe kya mathaĩ na around 400. Kwĩmaanisha na 500 nĩwambĩa mũthenya wake. Tiwo? Okay. Kũu ĩsũlĩ ya kũkũnzĩa mwana ũsu nĩ kwasya mũndũ wonthe na ũvoo wa Hustler Fund na ICA. Ti wa mũndũ wa kwĩkĩa credit kana mũndũ kwĩthĩa mbesa isu syake nĩ sya breakfast, aiye. Hustler Fund nĩ mũndũ ũla wĩna, ũtena mbee. O kĩla ndena mbee. Thank you. Thank you, Kilonzo. Kĩngĩ nĩ kana Kĩndũ kĩngĩ? Ĩĩ, ngũminũkĩlĩlye. Nenda kwasya kana kĩndũ kĩĩ mwĩndo kwĩ andũ maisha nĩ momũ. Ve ĩvinda maisha maĩthĩa me Wa address mwene nthĩ kana wa address Mwinde? Mwinde nĩwe nũkũlya kũlya ũsu na nĩwĩsĩ nĩwe political analyst witũ na ethĩa nake nĩtawekala ngalĩko ĩya. Mwinde ve ĩvinda maisha maĩthĩa vala andũ momenda. But kĩla twĩsĩ Ruto vava ve vandũ atumia imani atwia vandũ vekava na ũti ũvũngũ. Thank you. Na ve ĩvinda ona Ruto athi mũndũ ũkoka anenge andũ ene nzĩ maisha ala makwasya, matonya kũkĩla makasya maisha nĩmo tũkwenda. Ona asũngũ meiu na mathi, na asu angĩ moka me wou, ona Kibaki ei wou. Okay. Na ve ũngĩ wasya kwathana, na ũkwĩthĩa syĩkwĩkwa. Nĩwewie mũndũ wasya Ruto nũkeng'anaa. Na kau nĩ combine na ka speaker. Numalĩte yu, noko ka mwisho. Ve vandũ nĩ mentionĩte ũmadam, na thwake ĩsu aweta, na matalĩ angĩ. Na neya mwene nzĩ, syĩndũ ii ona concert ii ũkwona ĩkwĩkwa vaa nĩ syĩndũ syatiwe nĩ Kibaki 09, nũndũ wa ĩla focus ya 2030, tiw'o? Na Kibaki athi, twĩasya nĩwekie ũtũkenga, nũndũ syĩndũ isu syaĩ sya Kibaki, na Uhuru okamina myaka 10 ũteka ũndũ, na twĩasya nake nĩwatũkenga. Lakini yu nũndũ wa mood ya siasa, na siasa site vala syĩ, twenda kwonethya Ruto neta ũkuĩte makosa monthe, na no ũthũku. Nũndũ syĩndũ isu we nũsyoselelile, Ũmaa nĩyambĩĩe, Thwake Dam nĩyambĩĩe, talĩ ĩsu mwana ũsu ũkũweta akethĩa kuma matukũ 17, ũũ wa ũkũtha na ũkendeeswa, na talĩ ingĩ mbingĩ ona isu waweta sya ũkĩa. Thank you. But tweke kwasya nĩ ena ũvũngũ, ndena ũvũngũ. Aya. Mwinde, naona wandĩka points kadhaa. Ĩĩ. Kwa mĩtũkĩ. O kwa mĩtũkĩ, nĩambĩa neno ya Hustler Fund. Na nũndũ we ona mĩkwata vaini, nĩkĩ no kwongeleela. Nĩasya Hustler Fund yaĩlĩte kwĩka syĩndũ ila makwete kwathana ũyu na Nyota Mtaani. Na namũkũlwa nĩ kana Hustler Fund yainambĩĩsya groups. Kĩĩ kĩtwa Nyota Mtaani kĩkoviwe mbilioni 5 kuma kwa World Bank. Kwoou ve ikoani. Na nũndũ Hustler Fund neenewa mbesa maendie ũkova na mauma Hustler Fund maenda mtaani. Ĩkũlyo nĩ myaka 3 Hustler Fund ĩnalile kwĩka maũndũ asu mekwenda kwĩka nĩkĩ? Na vyo group fund katika Hustler Fund. Nyota Mtaani ĩfundĩtwe nĩ World Bank na yĩna loan ya mbilioni 5. Kĩla kĩngĩ, naenda imũsisye data. Kuma Mheshimiwa Ruto alika, akovete mbesa mbingĩ mũno kũte Kenyatta matukũ ala waĩ kĩvĩlanĩ. Myaka 10. Ĩĩ, no, kĩla mwaka. Wasie myaka 3 na 3. Oh, 3, 3. Ĩĩ, 3 na 3, ĩla ya mbee ya Kenyatta na ya Ruto. Wĩthĩa Ruto akovete karibu kũndũ kwĩlĩ kwa ila Kenyatta akovete myaka yake. Kwoou vai kĩndũ kĩĩ kya kwĩwa ati nũsatambĩlĩte loan. Yes. Ona ii ingĩ mekĩta kũ postpone. Mekovaa makaĩvaa makamĩsongya mbee. Kwoou ĩsu nĩyo data na masisye. Kĩĩ kĩngĩ kya tũweta ngewa sya SHA, e-Citizen, syĩndũ isu. Mheshimiwa Ruto e ngalĩko ya ũkolany'a. Nũndũ nĩkyo kyatumie ietwe kwa payslip. Ĩno ya housing levy, ĩno ya SHA levy, Universal Health Fund, ĩno tũkũĩva na koti. Lakini syamina kũlika ngalĩ ĩyo ĩngĩ, nĩenda Kilonzo atũtavye nĩkĩ etwĩa scandal ĩno ĩna ya masivitalĩ ya SHA, e-Citizen, na auditor nĩwonenie syĩndũ isu sya ũvũngũ. Na andũ mekũlwa kana vambĩĩe na scandal ya mauta, voka scandal ya fertilizer, vanoka ĩno ya e-Citizen, na ii sya SHA. Nũũ ũla wasikatĩiwe makoani asu? Na onthe ma billions. Kĩla kĩngĩ nĩasya ene nthĩ maneena, na pengine kwa andũ ala mekwĩka analysis na trend ila twĩ nasyo. Kalonzo evaitĩka mũno vyũ kwĩthĩwa e opposition leader, ti kũi silikalĩnĩ. Nũndũ wasisya history ya Kalonzo, akiusiawa kwĩthĩwa ate mũsimamo. Na katika silikalĩ ĩno ya UDA nĩwonanĩtye kana ena mũsimamo. Kwoou ethe vaitanĩ mũno kũlea kwĩsa kwĩthukĩĩsya ngewa sya Ruto. Kũakwatĩĩwa, kwĩana ũndũ nzeve ĩilyĩ. Kwoou nĩ ĩvinda yake ya kũshine. Okay. Kĩla kĩngĩ, ĩĩ ndimina. Ĩno disappointment yaitũ ta andũ ala twĩkalaa vaa ĩkũmbĩnĩ. Nũndũ kumĩla Gen Z, kumĩla IEBC yavingũie ũandĩkanĩo, nasya na andũ 20,000, karibu kyumwa kĩima, kyumwa ilĩ. Syumwa ilĩ. Kyumwa ilĩ yu. Na andũ ala ma mũika. Ũnĩ twĩkwata kya katatũ. Ĩĩ, andũ ala ma mũika na andũ ala mwĩta Gen Z, enzenu nĩmakwie nũndũ wa kũkitĩa kũfight finance bill ya 2024. Na last year, mwaka ũla mambĩĩsye protest, kwĩ angĩ maisye mathayũ. Andũ asu metha maisye mathayũ moo mana malea kũikosa kula. Kwoou nĩ disappointment nene mũno kwa turnout. Kũi kũ protest na ũilea kwosa chance kya kũamũa mũtongoi, mwĩtha mwayananga vinya wenyu mana. Kwoou ala mwĩthukĩĩsya na andũ ala ma Gen Z, tafadhali, endai mwose kula. Thank you. Nĩ kenda tũmine, Speaker, o wĩneena kĩu ũneena. Nĩnaweta kana President nũkĩte Ũkambanĩ, na no ũseo tũkakĩweta, twĩmina, your expectations, President ayũka Ũkambanĩ. What do you expect from the President? Thank you. Lakini ũndũ Kilonzo no waweta kana nĩnaasya kũtĩthaa ũvũngũ na kwĩthaa ũlũsani. President Ruto endaa vala mbesa syĩkuma syĩkĩe kĩkavũnĩ vandũ, na ũtĩtha vala mũkwĩkĩĩla ĩthimanĩ ngalĩko ĩsu wĩ mwĩsyene. Nĩkyo kĩtumi ũkua syonthe nĩ fund, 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 fund. Wamũetea kĩndũ kĩtawa Thwake kĩ kwakwa andũ manyw'e kĩw'ũ ndevu, enda fund. No kana athi kwa fund akose mbesa, anenge Kawaya, oke kwĩta iveti, ainenge mbesa. Ĩngĩ Kawaya aumya milioni vana, nĩwosete loni na ndaumya syake. Na oyu kũte fund, aĩ alambĩne nanengana 20,000, neswa nanenganaa 200, atheleilwe ndĩ. Ethana nanengetwe vaa ikulu maendaa makanengwa mbesa. Yu mbesa isu syuma sya SHA nĩsyo syĩkwoswa, sya NSSF Kilonzo ndanakengana. Kwanza we Kilonzo nde ũvũngũ eweta ũw'o. Nĩ kana mũsumbĩ kwa kwosany'a nũnonasya sya NSSF mbingĩ. Na nũneewie syĩ kotinĩ itiwa syĩ kũthi kwaka. Nũndũ sikwetwa tũmwa kwĩka nyũmba sya housing. Nayo athũkũmi ma silikalĩ matilĩtwe nyũmba mbesa sya housing. Vile vile, wasisya Hustler Fund na kĩndũ kĩkwĩtwa e-Citizen. Ũkwosany'a kwake, kĩkwosany'a makoti na kũseũvya fund na kwĩkĩa vaya ATM nĩwene ngalĩko ĩya. Vau nde mũndũ ũngĩ ũsindana nake. Ũndũ vala imbesa siendaa thimanĩ lilikaa, vate mũndũ ũkasyona. That is point number one. Na nyie ndinasya nĩwakengana. Na kĩĩ kya kana andũ kana mationgwa, ndũkethe na thĩna. Moke mĩkutano. Empowerment, pale natheleile. Ĩnaĩo ya ayumbe maitũ manengwe mwanya matũngwe kũla kwĩ andũ. Nũndũ matetete ikundi, makoa maumĩa tũkomumĩsya mbesa 5 million ya syũmba. Maĩle mombany'a andũ, ng'ala, makoka. No mpaka moke na deputy president na ndeke, maimonya syĩndũ sya mũthemba ũsu, nĩmavika. Na ndiendaa kũneena mũno ĩũlũ wa syĩndũ isu, lakini nĩw'a nthithi, nĩw'a nthithi kũdiscuss kana mũsumbĩ witũ nũngoseete. Ĩla nakũlw'a na andũ angĩ, you come from Kenya, nĩ travel ya. But your president said this last month, na asya kĩndũ kĩngĩ tofauti. Yu nenda kwĩtha nditangwenda kwasya numĩte Sudan, nũndũ nĩ mwiũ. Ndikwenda kwĩkala kũnĩ wa Kenya, nũndũ nĩngũkwata aibu mũno. Nevertheless, yes, watwĩa kana mũsumbĩ nũkũka kũũ. Yo mũsumbĩ kũthiũũka Kenya, nde kĩvathũkany'o na ngavana wa Makueni vala numĩte, kuma Mbitinĩ, akai vandũ vetawa Thwake, akauma vu, akai Mavĩndĩnĩ, mũtitũ wa Ndei. Kana ngavana Malombe, kũi Mwingĩ, na kũi Kabati, na kũi vandũ vetawa Ĩkũtha. Nũndũ aandĩkĩwe vata ũsu wa kũthiũũka akathũkũme. Ngavana wa Malombe na magavana angĩ makanengwa 10 billion, 10 billion, makathũkũmĩe andũ. Nũndũ na athũkũmi manengetwe kĩvalũa kya ũthũkũmaa wĩa ũsu. Katĩ vandũ ngavana Wavinya ũyĩtwe ai akatulĩlw'a ndiwe tafadhali. Kũu President Ruto nũseleetwe kwĩthĩwa ataaũka kũkũna wĩa ũla wakũnĩtwe for more than 3 years, 2 years. Lakini nũndũ nũkwatie kamwanya kanini, nũkũka avingũe tũmũradi twa mita 100, mita 200 tũsamũ tũnini. Ĩndĩ keka ngoo yake nĩwendaa Kalonzo ũndũ Kalonzo ũkũtwĩa. Ndetha ayasye ndone na Kalonzo ta mũndũ, nũndũ Kalonzo ti mũndũ, aĩ nũkwĩkĩa ikyonĩ syĩke mũyo. Wĩtha ambi ũkwosa andũ akamea atĩ ve projects ila syapanĩĩwe nĩ President Kibaki, na ĩmwe yaĩ ya kumya valava wa Dual Carriage, kumya Mũlolongo vavingũe kũka Kyũmbi, na kuma Kyũmbi kũka the first city ya Kenya yĩtawa Masaku. Vala Kibaki wavanĩe avikya, na Uhuru anakana avikya, na Machakos Kyũmbi interchange ĩla yĩ vaya, ĩsu yĩ project enough ya kũ open up Masaku. No kana andũ ala methaa mayenda ũkũna viasala, syĩndũ syoo syumaale sokonĩ mĩtũkĩ, na ũtĩthĩwa vai vata wonenga mũndũ silingi 500 akaende na mota nũndũ wa mauta nda afford. Andũ aa mekwĩwa, mekũetwa mbesa ii, mayĩna purchasing power. Ona wamũnengei mbesa, ĩ viasala vai na customers iwe mũthooya. Point number one. Keka nĩwendaa kũtethya Makueni na Kitui counties. Na ũtethya Masaku ĩyoka. Kũu twenda dual carriage na interchange yĩ vaye. Isu nĩyaanĩte we mwene kũka na ngalĩ ate ũka na helicopter na kanda Bongoman na Indemoni na syĩndũ mbingĩ ite make economic sense. Nũndũ DC economist wĩtawa Ndii aendie va DC nĩwavutiwe wĩa. Nũndũ economist ũvingũa highway. No kana goods and services syume mũũndanĩ na andũ maia mate, na andũ mayeka kwĩsĩla kwote, mayũka mawe maploti, na kwĩvingũa university mbingĩ, na mbesa iyambĩe flow, na andũ matuma Kiambu, na matuma kũndũ kwĩtawa Naivasha, na matuma Kangundo Road, Westlands, moke kũũa plot na kũu mataka, nũndũ twĩna kĩtheka kĩnene, na twĩvingũa Mombasa itũ ĩkotheka. Thwake Dam yavanĩiwe nĩ Kibaki, yasukumwa nĩ Uhuru, yoka ũvika 70%. Vala budget ya Uhuru yatiiwe ovisinĩ nĩwatũvenie, nũndũ takwata kĩw'ũ nĩtĩkũĩma, na taĩma nĩtĩũthua, na tathua tũkeka ngũlũ, na tũkeyĩthĩa fees. Lakini no nĩnĩwie nũkũka Emali ũkĩa, avingũe kilomita 21, vala Kibwezi West yambĩĩe ĩkathela vu, kwondũ wa vata wake, wĩse kwĩtha no wonekana. Nĩ sawa sawa, ye nyama tĩnaya, lakini tevaka mauta nĩtĩũnyunga ta andũ ala angĩ maĩe. Lakini nĩtũmĩta mũno stadium, ĩla mbũnaki, out of, aĩtye kana 47 counties stadium syonthe akaaka ũndũ yakie Ĩthokwe. Lakini ila wakĩte na record ila nĩ kũla ũendete, nĩkyo kĩtumi wambie kwaka ya Homa Bay, nũndũ aendete ku aũke. Athi na kũu Embu tatavw'a, nũndũ aendete vatanĩ ũsu. Kwale. Yu ve ĩmwe ya Wote wambĩĩisye, na nũndũ ndokĩte kũvingũa, na ĩtĩ programunĩ, nũndũ nĩyaĩwe. We mwene nĩwaĩe. Ũnoa. Na ĩĩ nĩyaĩwe during his administration. Kĩndũ kyonthe kyethwa vu mũsyĩ onetha kĩveti kyaku nĩkyo kĩnatee matumbĩ, na vetawa kwa Erastus. Matumbĩ mayaĩa vu ũtũinĩ manaĩwe, manaĩe mũsyĩnĩ waku. Under his administration, stadium ya Wote nĩyakwamie. Kũu Thwake Dam yĩ yoka nĩ enough keka nĩnaminiwe. Economic development ya andũ ma kwa Kaki, ala meũthĩnĩa vaya, mheshimiwa wetu wa Kaki Nyamai, atw'ĩkĩte mũyumbe for three terms. Na andũ methĩna mateũta kĩw'ũ, vandũ va kwĩtha mevingũa kĩw'ũ, makang'ithya mũũnda irrigation. Na syĩndũ isu iilikĩla Kibwezi Kitui Road. Kibwezi Kitui Road yaseũvĩtw'e ya kwĩsĩla matatũ kana ng'ombe ikamea vu nzĩanĩ ithingũĩte syendete kũtha. Yaĩ ya kwĩsĩla maloli makuĩte mĩsanzĩ na mbina na ndania matwete airport Mombasa kana matete Ilovi. No kana Mũkamba na Aindi matũka meke irrigation kwĩtha ĩla ĩtawa production ya mũũndanĩ kũendeea. Lakini nũndũ ndekwenda andũ ma Makueni na ma Kitui matumaalũka, nĩkyo kĩtumi ũtwĩkĩie tũndũ twingĩ mũno tũndivu. Lakini ndekwenda ũtũvingũĩa Makueni University tĩkasome mũno. Kwoou nĩ mũthokye oke athũkũme maũndũ asu monthe ũkwenda, lakini keka nũkwenda kũtethya Akamba economically na serikali wake na majority, wĩtha mekie syĩndũ syana ata ilĩ na itethya Ũkamba w'onthe. Ĩndĩ isu ingĩ nĩ mũthokye mũno asũnge vaye nũkũsũngĩwa kĩlumĩ, lakini kondi vakina nũndũ ndina capacity ya kwĩthukĩĩsya ũvũngũ, ndikwĩsa kwambĩa kwambata nthakame nĩ mũnini. Mũvea mũno Speaker Mbilu. Kilonzo. Yue. President nũkĩte, nũvaniwe kũka. Yes. Nĩkwatĩa ĩva nũkũka kwambĩa ndamũka matukũ 15. Eka twambĩe vu na ngũkosoa our speaker. Mashujaa Day nĩ constitutional day and it's a national day. Na mũsumbĩ okĩte, ona tũmũmenete, okĩte kwitũ. Na ĩsĩ ndonya kũnenge kĩlungu kĩu ĩsyĩtwa ĩkũ ya mũndũ wĩ mwanyanĩ wa speaker. Na nĩwĩsĩ saa ingĩ watw'ĩka speaker, actually naye andũ from speaker, MPs na senators na governors. You are more national. Ndwĩ local mũno as such ta MCA. Na vona ka image twendaa na ndaĩa fulani. Nũndũ ũũ nĩtwa assume yu Kalonzo atw'ĩka mũsumbĩ, na ũkũtw'ĩka nĩwatwaa kĩndũ kĩĩ Garissa kana Homa Bay, na ũkwĩthĩa nĩwe wendete kw'o, na ũkwĩthĩa andũ mayũka. Nũndũ in the name of atĩ mũndũ ũsu mamenete nĩ makosa mũno. Kwoou kĩla ndonya ũthuthya atongoi maitũ monthe, national, elected or not elected, twĩkeĩkĩe ivuna sya mĩthũmbi mbingĩ na ngũlũ. Nĩsĩ, by the way, mũndũ ũkũlea kũka vala ve mũsumbĩ, tũtonya kwasya no ngũlũ. Twĩkĩnenge ĩsyĩtwa ĩseo. So, to expect na no twenda moke. Na nũndũ nĩtwene syĩndũ ila ũkĩte ũvingũa, syonthe nĩ maendeeo na nũkũtia. Ona stadium ĩsu, amina ũmĩ launch, ĩkatiwa county government. Na nĩtwakwata vandũ vaseo va kwĩka events. Na kĩndũ kĩngĩ kĩseo nĩwatwĩkĩa nyũmba yake vu, mini State House, ĩla ũtonya kũka ũkũthũkũmĩa vu, ethĩ ũkathi ũka Ũkambanĩ, which is a good thing. Na matalĩ nũkwona ũndũ makĩtwe, na dams isu ũkũweta. Makosa ala tũkwĩka ta atongoi nĩ kũkenga mwene nthĩ. Syĩndũ isu syonthe Ruto ũkwĩka, twĩneenea nĩ ĩvinda sya Kibaki. Ona speaker nũkũweta nesa, si ĩvinda sya ĩvinda ya Kibaki. But waisisya Ruto nĩwe wĩkũnĩte oyu. Na twĩna government ĩnaĩ vaa katĩkatĩ for 10 years, ĩtanaaĩka kĩndũ. Lakini twĩũmilĩla makosa, twenda kwilĩla mũndũ wĩ ofisinĩ for only 3 years. Na ngwasya kũti kaseo. Hustler Fund na Nyota, ngũsũngĩa our analyst. Si katika platform ĩmwe. Nyota ĩ katika Hustler Fund, but Nyota it's a different program. Mbesa ila syũnengana, syĩnenganwe free, ndũkũkova ũtũnge. Na number two, syĩ na age limit. Syĩnengane from 18 years to 29. Na nĩ grant wĩnengwe na syĩnenganwe a minimum of 50. Kwa kwona isu nĩ mbingĩ, manane no newe like 10, 10. Nĩ kana makapche andũ maingĩ. Nũkwelewa? But mena reason sya kũsyĩkĩa at 50. Okay. Na number two, ĩna kaindo kangĩ kaseo mũno. Yasya ketha wĩ katĩ, ketha no endie, no masomo maku, yani ĩ concentrate na andũ ala masomo moo matavĩtũka. It's a wisdom. Na nĩyo kĩtumi ngĩ andũ, Ruto atũmĩtwe nĩ Ngai, lakini andũ mekwona. Nyota, ketha no wendie secondary. I mean, ketha no after secondary no proceed to college, ndũ qualify. Yosa mũndũ wonthe ũla wavikie form 4, na emewa nĩ maisha asyoka nthĩ. Okay. No mbele wa kau. Na kau nĩ ka game changer, nũndũ twĩ andũ maingĩ vaya matathi secondary, maingĩ piũ. Na mena uwezo wa kwĩ move forward, lakini kũyũmatethya na mekũna biashara. Asante. Na nĩ kaindo kaseo mũno piũ, kũu kekũkũnwa. Na ekũka confuse na kana ka atĩ ũvo wa loan na kyaũ. Hustler Fund is a system ĩla ĩkwĩte half of our population, 26 million Kenyans. Na nĩ syĩndũ nzeo mũno piũ. Nũndũ ũla andũ matetheaa na mũvea. No ta oyu, ũndũ ũkwĩw'a andũ makwasya, tayari Ruto kũtũnenge kĩw'ũ, ma stadium, ti priority. Ete syĩndũ ingĩ makwasya ti priority. Eta housing ti priority. Yu ĩse andũ menda ata? So, thank you. Eka athũkũme tu. Atũthũkũme tu, atwetĩkĩla kũtete. Ala makũ appreciate sawa. Ala makwona matokyenda, fine. Asante. Yes. No, no tũneene nginya ũnĩ. Nĩw'o. Mwinde, tũmine. Nĩ asanti. President nũkĩte. Nakwa nĩwĩtete vaa mala maingĩ. Kana mũsumbĩ ooka na ooka Ũkamba, anawenda ila sya ofisi wake. Nũndũ mũsumbĩ nĩ symbol of national unity. Sure. Kwoou ala me Kitui na Masakũ na Makueni na kuma ũla mũi, ala mekwenda kũi kyathĩnĩ kyake, nũseo kũthi na wathi ũmũnenga ndaila syake ta mũsumbĩ. No kũtiana nake kĩsiasa, lakini waenda mũnenge ndaĩa syake ta mũsumbĩ ketha nũkwenda. Ketha ndũkwĩw'a wenda kũmwĩthukĩĩsya, na ketha ndũkwĩw'a ũndũ speaker wasya, wĩthukĩĩsye ũvũngũ, ndũkathi vo. Nũndũ ĩsu yĩthaa yĩ state function. Kĩla kĩngĩ, maũndũ ala ũkĩte kwĩka Ũkamba, twekei ũteewa ta veva tũkwĩkwa. Nũndũ mũsumbĩ aĩlĩte ũthũkũma malembeta onthe ma Kenya kwa wĩananu. Kwa wĩanĩu. Nũndũ ona etha Ũkamba ndwaamũkũnĩa kula, ndaasakũa mũsumbĩ wa malembeta angĩ Ũkamba wĩ nza, Ũkamba nĩ Kenya. Kwoou kyonthe kĩla ũkũkaĩka Kenya, tũkyose ta ũkwĩka kĩla waĩlĩte kwĩkĩa, okay, mbaĩ ya Mũkamba. Na kya mwiso, atongoi maitũ, o ala mwĩ katika UDA, na ala me katika Wiper na maũtongoi ala angĩ, no ũseo nenga mũsumbĩ ndaĩa yake, na tũitiana kwa mawazo. Nũndũ siasa nĩ competition. Na twĩawa, the majority will have their way, minority makethĩwa na their say. Yes. Kwoou no mũsumbĩ anewe ndaĩa syake. All right. Nĩ asante. Thank you. Atongoi. Seconds. Ndeto syaku sya mũthya kwa mwene nthĩ. Seconds. Speaker. Ndeto syakwa sya mũthya kwa mwene nthĩ, mũno mũno andũ ma United Opposition na ala maumĩte Ũkamba ala twĩthukĩĩsya, nĩendaa ũmũtavya, nĩmũtavye kana Akamba ti ma Makueni, Masaku na Kitui. Nĩenda mwĩthe mwĩsĩ kana Akamba ala maitũ manenũkaa kuma Ilovi makakũne kula December nĩmanaekie kwĩnũka. Mbaĩ ĩla ĩtongoetye Ilovi nĩ Mwĩkũyũ, oyu ĩkaatĩĩwa nĩ Mũmbaluya, ĩkaatĩĩwa nĩ Mũkamba, nĩmanavĩtũkanie, na ĩyũka na Mũmbaluya, na twĩna numbers. Coast region, ato, Coast region yonthe, Taita Taveta, Tana River, Kwale, ne Mombasa County, na Lamu. Lamu nĩyo ĩtongoetye, nĩyo namba ilĩ kwa Mijikenda community. Kaunti ingĩ syonthe na Taita Taveta na isu ingĩ syonthe naweta, Mũkamba nĩwe mbaĩ ĩla namba ilĩ, ĩndĩ ODM makũnĩwa kula nĩ kwĩtha Kalonzo ethaa e deputy president wa Raila Odinga. Kyu nĩkĩnakethilye ndwĩkĩw'a. Wasisya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na isu ingĩ syonthe nĩthyĩ namba ilĩ, including Nakuru twĩ namba inya. Okay. Nakuru na Naivasha. Kwoou mbaĩ ya Mũkamba yĩna kula ila sya vaa Ũkamba na ve kula ila syĩ nza. Na wakwatany'a na andũ ala angĩ twĩkwĩw'ana na ma Mlima na andũ ala angĩ, nũndũ manaĩ na milioni 4, 5 ila syanengetwe President Ruto, na oyu nĩ minus ikavetangwa vo. Wongela ila ingĩ inya syĩkwĩthĩwa syĩvo, takomanya, tũketha twasumbĩkie tene, na Kenya yakwata ũtongoi ũngĩ ũkĩa Ngai, na tũkathũkũma nesa, na Kenya ĩtĩendeea na mbee. Mũvea mũno ũsu nĩ Speaker wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Mheshimiwa Douglas Mbilu, na ĩndĩ twakwata mwanya ũngĩ twĩkoka va ĩkũmbĩ. Asante. Na ĩndĩ kethane mũno Makueni. Thank you very much. Wavika mbungeni. Kilonzo, seconds tũmine. Ndeto sya mũthya. Eka nose kamwanya ku na ngũmwĩa kana nĩ mũvea nũndũ wa kũtwĩthukĩĩsya, na ngumaala na ila sya syakwa itano. Kana president ala monthe mookie me vaa combined, na maya perform nesa. Lakini ve ũmwe ũiĩtwe vaa na nĩ mũnou kwonany'a wĩa wake ũndũ ũilyĩ. Kwasyo nĩ kana ve na project mũonza kĩla county in Kenya. Wa multiply 7 times 47, isu nĩ project 329. Na isi ti ũvũngũ. Wona nĩ ũvũngũ, kyũthi county kwaku. Ũmanze at least seven project syĩkĩtwe nĩ Ruto no ũikitya. Homa Bay kĩla vandũ. Na kĩngĩ ngwasya ngũthuthya Mũkamba na ngũmwĩa saa ingĩ no ũseo kwĩka masavu ma plus. Kula sitũ nĩ sawa, nĩ mbingĩ, lakini ve vandũ sitaesaa kũtũvikya katika kwosa kĩvĩla kĩya. Gen Z ma register nesa nĩtũkwĩthĩa na almost 25 million votes. Kawaida around 7, 6 mekũnaa kura. Na syonthe ila sikakũnwa around 18 million, Ruto akaumala na over 80%. Na vai maana twĩvũavũanie kana Ruto ndesyoka kĩvĩlanĩ. Kĩvĩlanĩ Ruto akasyoka na akasyoka tene. Okay. Focus yitũ twanene nĩ kũea mũndũ wa 2032, na ũla twĩ nake twĩsĩ tu tũkwenda no Kalonzo. Thank you. Kwoou ala mauma advice matũtetheesye vaa nĩ kana twose ũsumbĩ ũũ 2032. Thank you mũno. Ũsu nĩ Joseph Kilonzo, na ĩndĩ Kilonzo onanie hesabu, maybe ailyĩ takwa. 7 times 47 nĩ 329. Yes, exactly what I said. Waisya, waĩtye 429. No, naisye 329. Aya, mwende tũmine. Ĩĩ, nĩasya kwa mbaĩ ya Mũkamba na andũ maitũ. Kĩla ndonya kũthuthya mũno nĩ kana kula yaku nĩyo wasya waku. Twĩ na andũ aingĩ, ona andũ aima mate kula. Na Gen Zs, nĩasya IEBC nĩnenganĩte mwanya wa kwĩyĩandĩkĩthya. Na waenda kwĩyĩandĩkĩthya, sisya vala wĩkũnĩa kula. Ndũkeyĩandĩkĩthye Ilovi wĩnũka Ũkamba, kana wĩyĩandĩkĩthye Ũkamba wĩtiwa Ilovi, kana o vala ũkethĩwa. Kwoou, walea kwĩyĩandĩkĩthya na walea kũyũkũna kula, nĩwaasya wasya waku. Na ndwĩ na haki ya ũcomplain ĩtina wa vau. Nĩ asante. Thank you mũno. Ũsu nĩ Doctor Mumo Mwinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti. Na ĩndĩ atongoi, ti mũvea mũno nũndũ wa kũka na kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Asante. Na ĩndĩ vaa ve na ngethi syenyu. Hello, ĩkũmbĩ yĩ sawa ũmũnthĩ. Ngethesya my good friends, Speaker Kilonzo na Daktari. Very nice discussion. Ũsu etwa Fred Musau. Umĩte vaa ya Makueni constituency, na atiaĩte kĩvĩla ngalĩkonĩ isu sya Makueni constituency. Nĩ mũvea mũno Fred, nĩ ũmwe katĩ wa ala mokaa kũũ ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ ũtamanya naitũ nginya vau twavika mũthya. ketha nĩwakosewa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩ atongoi, kana ũkew'a na ũkosea, kana ũkew'a wakosewa no mũsyaĩĩsya ũngĩ, kana ũmwĩthukĩĩsya kwĩsĩla SMS ila syatũmwa, nũndũ vaa kwa comment section ũmũnthĩ mũno YouTube, we, mumangala, na ĩndĩ nĩ pole, na ĩndĩ kwa niaba ya timu yonthe ya Ĩkũmbĩ ya Siasa, ĩtongoew'e nĩ Sam Mbengei, mũkũni witũ wa visa, director wa TV nĩ Lois Mũthama. Ndyĩsĩ Lois, ũmũnthĩ radio nĩ twĩna director wĩva? Director wa radio nĩ nũũ ũmũnthĩ? All right. Yes. All right. Na ĩndĩ Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye, ndongoi mwene, nĩwaĩkĩĩthya kana radio nĩ twĩ sawa, na ĩndĩ asyoka aĩkĩĩthya kana mĩtandaonĩ live stream yĩ sawa kwĩsĩla Facebook na YouTube, na ĩndĩ Joshua Kitwa nake aĩkĩĩthya nĩwavanga nesa mavisa, graphics, etha syĩ sawa sawa, na ĩndĩ Ben Mwaka atũandĩkĩa na atũlivotea ngewa ya Ĩkũmbĩ ya Siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa niaba ya timu ĩsu yonthe, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.